Chini je Tiprasani bwswk kaham wngno hamya wngno abono twi no ang je past lai thangjak kwbangma alliance jemon TUJS ni alliance bo chwng kha sika aphuru bo kaham kaino. Hwnkhe abo 88-93 o. Hwnkhe tabuk chwng sai mano aphuruni simi ei je 23 ni nirbachon swkang IPFT ni alliance government rok bahai khe chalokha, abono bo chini kaisa kwkha kwtwi chini khao, chini uansukma bo chwng sai mankha. Hwnkhe phari chwng sai mano. Chini borok rok wngkha belai khe ta flexible political khailai tongo. Hwnkhe o kokno phaina nangnai pole swkang. No Greater Tipraland, no compromise. Without Greater Tipraland, there is no compromise ni je founder Royal CN Pradyut ji sai phaikha, tai saka jorao 25 tarik May no hai ma tongo je 2021 June se wngna. Hwnkhe aphuru ang thani kagoj tong anliya. Aphuru Greater Tipraland bill pass wngkha hwnwi 76 bosor ma hingya, 75 bosor ma hingya hinwi baji rok solkha sara Tripura o tongthok laikha, mwsa laikha, sara Tripura laikha. Abo bo chwng nukha. Aboni pore chwng nukha je 2023 election last fight. Hwnkhe ekok babe chwng Tripura o Tipra Motha party rok government body form khaisinai. Abo hai khlaiwi Tiprasani bumung rwino Tipra Motha Tipra swnambwi, Tipra Mothani adong swnambwi chwng nukha wanjwi rok bo 21 jona election o bwchamani wanjwi rok zero. Hwnkhe ST rok 21 jona candidate, 22 jona wngano, 22 jona candidate. Wanjwi rok kwrwi se. Karon Koilanpur General Monihar Debbarma tei Kamalpur aro o Mary Debbarma. Hwnkhe 22 jona ST, 20 jona general o, kintu general rok zero. Ang tak sanai ma khe, chwng chini borok belai khaino rajnoitik khe thwngmung thwnglaio, khe bini formula sai manya. O thungku mara tongmung tako, Kokborok khe thungku mara hwno. Nwng footballer World Cup o phano naidi, ba tini cricket World Cup o phano naidi, jekunu game bini kaisa rule and regulation tongo. Thungku mara bo jeswk wng thang khe bo tamo wng thang ulo sese meso khela se out wng thang. Gachini khai political ni ba, omo hai out bo kwrwi ba. Thungku mara political. O political party o khe kai nok sogwi phano, bwtharwi phano, rape khlaiwi phano, nini dopha dophu sai maliya. Je o Motha ni party ni against o kok sakha khe bo aphuru kai tamni saka kwbangma khnakha borok Bangladesh dalal. Hwnkhe borokni kok borok tabuk, borok uansuk si ton tabuk sa Bangladesh dalal wng tong, dalal wngya. Ang to yaphango 29 tarik October 2021 no ang sarikha. Ang jokhon ang bo o jaga kaphing naimani sai mankha, aro je borok rok thang soikha, oro borok dopha tamo hin agi satro jibon bo himya. Hwnkhe hat chakai phaiwi chair khali buisi tei thangchoni buini chair bukcha nugwi achukma hai achuknai achukkha. Amo hai masa mangnwi borok tongo. Hwnkhe o somoyo, bo somoyo masa ranga a naichom twi naichom tongmani sujugo masa chini ankura political siya, kosam siya, royal family ni bini bongsodorni jos man morjada tei raja ni agini rang ri khati klangmani rang puisa kisa misa tongmano bolai phaikha. Uansukha chini borok rok ao. Mole ekta kisu khaisinaino hwnwi. Hwnkhe baksa baksa to nukha chwng obotar, obotaron khlaikha. Baksa khe mwtai wngkha, baksa khe Krishna obotar, baksa khe Ram obotar, baksa khe ba jekha bono boni je kaisa khe ang Shibni tandop se nawi khisinai so, Shibni rup nawi tandop khlaisinai so. Hwnkhe abo khna, hwnkhe jai hok, ang bono samalochona jetak borok gotona khaimano chini borok teisa muitu khe rwma se. No Greater Tripura, Greater Land, Greater Tipraland, no compromise hinwi samale agi chwng nugo thok pai rwrwk, lem rwrwk, chati lem ta ko, chwng agi pori phuru lem hwnkhe tongo. Abo wngkha chwng se mano pat rok bai phano kerosene bai khlaiwi luani lem paina mano, bokong gwnang tongo, chwng agi cherai phuru ma phuru tabuk cherai rok tongma se mangla, abono chwng chati hino. Kerosene jokhon pai thang hwnkhe pathola je ran thang ya se jotile hothim rung rung tongo, ulo khe sese meso khai thwisugwi thango. Pathola bo je khamsa khamwi ulo khe thwisuk thango. Hwnkhe tabuk je Mothani jubon tota ja chwng nukha election jorao, aboni pore election pore chwng nukha twrwk twrwk bong bisingo bo didar dondo wnglaikha, bong bisingo kaklaikha. INPT bo baksa baksa saklaiwi thangkha. Aboni bisingo Tipraland State Party borok bo saklai thangkha. Hwnkhe borokni je phaimani pesone bui borokno hwno Mothani ari wngwi thangkha kaino jatini sotru, kintu tabuk sabo jatini sotru sotuya jora se kok sasinai. Hwnkhe ang tak sanai khe wng Tipra Motha Party Alliance wngna thang tongmani abono baksa khe uansukha mo subo buddhi somponno Bangla bai khe teko. Mane belai intelligence activities ba performance ba aboni concept. Kintu ang khe abono totally reverse uansugo. Karon je Greater Tipraland sama rok se tabuk montri mangni maktham bai tei block ni chairman bai chawi hwnkhe IPFT ni jora bo montri khoroknwi chakha. Revenue department mankha, tribal welfare department mankha, tei forest department mankha, fishery department mankha, R department master a cha saiman mankha. Bisi ba beng twi lai thangkha nobar sai malangliya. Jaga, kono jaga phano, kono division phano patta rikha hinwi je allotee rikha ba rayoti omo hai khe chini borok ri mankha mang kaisa nuklangliya pailangjakha. Hwnkhe bo to thangnai bisio 1 tarik January 2023 to swngcharni yakarlangjakha. Hwnkhe bono bo ek somoi chini sao NC Debbarma kai sorgoni suari ongkhor phaimani o dophano phiyokna bagwi hini ang bai bitorko wngkha khoroksa chini o chang tiring rogo bo kok rok sajago bo. Chini takhuk Narendra Chandra Debbarma Agri Superintendent wngwi retire wngjak. Bo ano saka salsa phuru chini ex minister member bai kwnwi bini nogo thanai phuru Khakchang complex o bo sao NC je separate sanmani abo bwswk chini bagwi kaham haiya sana se sujok liya NC ni twi saka hwnkhe ani nokni se oroni se ongkhor grasdi. Hwnkhe tamo hwnmala hwnkhe NC sorgoni suari ongkhor phaimani dophani bagwi suari thangkha tabuk obotar. Obotar bo motamoti swngcharo obotar wngrakha tabuk. Maje mode phaio, berai thang paio. Hwnkhe guitar khnakha 25 lakh da 50 lakh ni guitar pailaikha, baklaikha. Kaham kok? Guitar tam tamwi bikha birsana bagwi de kang saimaliya. Guitar to Christian motha rogo simi se guitar tama nugo. Hindu rok mwtai khaitene ang kaisa phano taksa rok chwrai phangchini wathor ri phurugo guitar rok tama nukya kho. Tam karone ba guitar 25 lakh da 50 lakh ni rikha ang aswk amount exact saimaya bui ano sare manai rok sapai ta. Chwng bo guitar kaisa man phaikha ang sono. O kaham no kok. Hwnkhe anyway tak sanai ma khai leadership training kwrwi. Jekono party khai kang khai o jemon phaide mwtwi jaga mela hwnma khe mela nani aphuru malai kok salaima hai khe party khao. Asol party jodi kaham party khana thangkha puila swkang committee khama loge le state level seminar se ma khainai. Joto ideology, idea tamo tong nini waisa abono bobo hai behavior, bobo hai kok sani, bobo hai bason nani, bobo hai khe Chini dopha bai chwng hamjak lainani. Bai khe chwng kiriya koroya sikiri sokro khaiya khai kubui bai hamjakma bai soi lama twi khai dophano o hani permanent problem phatar hani borok phaiwi o hano naikol twikol phangwi tongphaimano hai te chwng yoksanani aboni uansukmung chini bisingo kwrwi. Aboni bagwi tabuk je muchung twi mela o thangwi malaiya deba. Kaisa bai kaisa kung kok chapjak kwrwi mela rok ba. Hai ho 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 thalaima hai. Phaikha tabuk le mela hwnkhe Pus mela. Phaikha tabuk phai Tring mela hwnma hai tako. Amo hai khlaiwi political khlai khlaiwi no eko taksal dharabahik. Paharo khe thang saka tamni joto chini odhikar chwngno hamya khlai khe wanjwi hini aro khe baksa ni phaikha. Yang sohoro baksa ni phaikha kaino tam saka chini upojatino bonchona rokno ngo khaina bagwi chwng dabi khlai omo khlai baksa ni kaino simply pailaikha. Kubui kok tai sarakliya. Hingke yang tamo hingke amo hai khe yapha khoropjagwi kami para rok borok vote riwi pass khaiwi montri MLA sakha hingke rang puisa lama hingke Agartala o ekta jaga duita kona koni nok pailaio dalan tanglaio bising bising wansa bai kailaio kaijaklaio hingke amo hai khe je Tiprasano dharabahik bhabe je khlai phai tongkha. Aboni bagwino kaisa wanjwi kobita, ang wanjwi jatino naslaiya, bong kobita naslaiya. Kandari Husiar hwnwi kaisa kobita swngma porikha. O Kandari Husiar kobita o tam saka. Aro je Kandari bo jodino sotorkota kuno nouka dubi thangma wngtong. Phiyaba nwng aro sadharon jatri phano sabdan, jatrira sabdan. O jatrira sabdan man tamo kai jara o rungsa kai tongnai. Borokno sabdan khe rimana a kobita bisingtwi aphuru Bangla sahityik kobi swinairok, kobirok. Kaisini bising kai chini bo omo hai khe rwchapmung rok khai rwchabwi naikha. Kintu omo hai rwchapmung rok uansukmung kwrwng rok bo borok bo o dophani bagwi achai phikha sachale burangwi phano molo hao achaima hao kiphilwng sinai. Achai phikha bo chwng kaisa phano oro chiro omor kwrwi hinwi abo hai uansukwi manya. Amo hai. Nukha chwng age je TSF satro songothon class khai phaikha, omo wngkha chakri, pension thangkha tak, sastho kaham kaham berai tongo, kuphung kuphung Agartala nok khailai, swi twilai, sapralai, thanglai himlai tongo. Borok tei dophan bumungno nailiya. Oro Agartala nok khlaikha, huk khlaikha, tong thoksa thongkha, city life wngkha, bwsa bwtwino kaham school pori mankha, busukno kaham school pori rwsnai. Omo hai kebang tabuk khai o Tiprasa dharabahik khai dophai dopha o chwng agi ma porio je consuming the small fish by big fish. Hingke a kotor a chikon pukuro chama hai, chini Tiprasa jai siya rwngya rwng khai, tabuk sinai nungnai Agartala tongnai hai, sohor bondoro tongnai, jara sinai nungnai consuming, bongni rights no khaina bagwi, teibo tabuk opportunity nawi tonglaikha. Hingke aboni bagwino, tini ang borokno kena wngwi sama buya, ang sama kai, jatrira sabdan hinwi hinma hai o Kandari Husiaro. Hus wngdi. Tinini Agartala sohor basi jara raja korta bongso tongnairok borok to chini dopha hinwi ST ri tongphano. Borok to chini Tiprasani bagwi borok kok bo maya. Chini Tiprasani bagwi kaham uansukya borok kailaimung marriage policy thangnai di. Joto kaham kaham post o nawi joto bongni borok bai kaijagwi mili thangbaikha aste aste. Bilin wngwi thangkha. Bilin wngwi thangkha. Hwnkhe tabuk phaidi. Chwng o alliance no twi ang astang kok sabai ma saka khajang takhuk borok. Tabuk alliance o saka borokno. Thangnai IPFT rok saka ichha khlai khe jekunu somoyo ono bill pass khai manani tongmani Tiprasarokni. Tiprasarok tabuk political hunting khlaijago. Sikar khlaijak tong. Kaisa dophani manob odhikar, jormogoto odhikar, ha, prokritigoto odhikar, natural rights, human rights, fundamental rights, bebak rights chini borok thani kabo sengra si. Chwng tabuk jemon swi rokno norok khe khna ka saimya ang taisa khe Tripura o swi Gondasora bar, Roisabari, Bari Bazar phangdi, Agartala phandi, swi rokno census khlaiwi jemon chukok chukok kobor khe bwthar khili bwtharo. Swi rokno jemon lama rok chukok ya wngma haino chini dopha rokno bo ang nainai mani Bharat sorkar rok chukok ya. Jemon posu potongo rokno chukok ya, swino census khlai, totong census khlai kha hwnma ang khnaya kho. Hwnkhe swi rokno chukogwi, he mo swino thangwi romwi tomwi tuku musui kaham khe swino bo kaisa ekta jaga toni chari santi khe toni hinma kwrwi. Borok jang lama ja tongthun kebo gisti kwrwi phano lama bogla phang kha jesa phang kha bono joto tholaio chalaio thwilaio borok barilaio. Omo haino chini somajno abo hai khai toni kha. Sudu ekmatro chwng human being simi wngwi tongkha. Chini je treatment khaijakmani ortho borok bai chwng je naikol twikol jakma kha o je lamani swi rok ichha moto mankhai chathun. A bising gisti kok khna kha kaiba kisa misa swng tongkha khe mai ri charjakma hai. Chini ha saka chwng abo hai khe tongjakma rokno chini borok khao uansukma phaiya. Tini alliance ni kok jodio no o Protasa Tripura aro sakama moten khlai kha hwnkhe bwskango bahai bahai wngthotok. Ang abono simi no kisa chini borok no advance kisa lama phunukna naio. Nara nang nangya nai naidi. Tabuk montri rijaknai, montri rwkhe to bo pura sorkarni wngkha, wngkha alliance party mane sorkarni je decision bo mankha. Hwnkhe sorkarni decision wngkha khe bo sorkarni tei jekono dara bahik samung khaima protibad khaima liya. Khaikha hwnkhe bo age IPFT rok samai yakar thangdi, norok kwrwi phuru chwng chalok phaikha bwle 1 bosor. 9 mas, 10 mas chalokha. Norok oro chini montri sobha khaina ta khadi. Abo bosora sajaknai. Jokhon parliament o majority twi tak teisa BJP ni central phaikha. A somoi khe abo hai khe sajaknai tam sanai ho jayega. Ho jayega. Thora intezar karo. Gabon bising pressure kang khai al nikal jao. Apas ap minister, do minister, tin minister surke apas jao sajaknai. Tei kisu ya. Hwnkhe abo chwng nugwi tongkha. NC song member songkho phuru sai tongo. Norok jodi uno nangni Tipraland IPFT ni issue no yakar maya khe norok montri kwnwi yakar thani norok. Apotti kwrwi borok sai tongo aphuru. A somoyo nini bukung bara BJP ni 10 jona. Ani bukung bara ang BJP, ang bukung bara hwnwi abo hai ma swngnai aro totoma posu bot, posu bot choritro mang se bwle ang so posu bot. Tiprasa choritro khe posu bot siku. Swi rokno mai chari tongkha khe nijini kaham haya saimiya. Abo haino. Thik chini Tiprasa jesa bwsa chwng sikito ang twi sao. I'm tek ang sao. I'm ekdom claiming, declaring. O hani bwsani bagwi sa uansukha. Borok aphuru 10 jona BJP bai IPFT 18 jona hwnkhe a borok withdraw khe phaikha hwnkhe. Aphuru Jangri Tripura phunuk rwmano. Bo party siddhanto. Tabukno MLA chai thanani. Chai thamai gana bwle. Tabuk MLA kok khai bwlene, montri kok khai bwlene, teisa dophani kok kaham kaham salai tinani. Dophani bagwi mukti khiklai phunuknani. Amo hai Tiprasa rok bai wansa kok bai khe batpari choritro boswk je exercise wngwi tongkha oro bo. Yang swngcharni degree kolok kolok twi laiwi. Abo ekmatro srishtikorta Ishwar, natural God, creator God, borok nukhungo dophani omo hai khai tongmani. Jodino kubui hinkhe borokno Kaitor Ishwar borokno bichar khlai sithun, ang kha yapharo kubui kok. Norok jara dopha nai tongnai rok bo jekunu dhormo bo khai tongni, norokni surima Ishwar kubuino yaphar sidi. Omo hai khe ang Haridhan Debbarma, dophano phalsana bagwi, dophani jodino samung khainani bagwi jodino abo niji khaima tongkha, ano bo swraimung rwdi. Tabuk chwng ma rwnai, o dophano phalsana bagwi, dalan paka khlaina bagwi, bumung khainani bagwi, montritw chanani bagwi, dophani kok sanairokno Ishwar bongni bongso piri piro ha sakao maikhul kormo tei kormoi thangthungni chwng tabuk swraina porjonto jora phaina nangnai. Norok bikhra khangra mwsai manwngya norok tini son noksi phalwi rang rwui tini dophani bagwi himwi sirkhok phaiwi norok aswk khe dukhu nangya da nok bwkhao? Nanang? Kani no omo hai khe leader rok thokaijak tongmani. Nangwi tongo khe sadi srai srai kok. Sasidi. Obo takhuk bukhuk ta uansuk sidi. Omo hai khe dophano thokelai thokelai tei bwswk chajaknai. Ha? Ta Tipra Motha rok alliance khlai jodi no o potrika mote sotong thang kai. Chini thani kaisa bo arsi ba obisap ang so. Swraimung swngnai. Ang saka ble. Block tolok thangwi chairman terem manai bwswkno chwng sai mano. Podobil block, Khowai block, Tulasikor block, nini Phejamara block, jesapa block wngkha chwng sai mano, jara block ni chairman chanai, homok chanai, corporation chairman chanai, joto kisu chanai, borok simi dalan paka nok jodi sima botongnai tei bad baki khe kono rokom member sember khe sigi adul rwkha motorcycle paidrok gari paidrok rang malai sinai, kintu sadharon gorib thani gorib thani koijon sogwi ba? Koijon sogwi? Tamo karon abo? Chini leadership o kaham, well trained wngya. Swngcharni degree rok phano administration degree kwrwi, well trained wngna nango. Jekono leadership khaina thangkhe puila swkang nini block level, division level, district level, administration ni administrative training rwna nango. Sabrinai, angno dos kwrwng, abo hwnma samaya, a somoi nwng khlai khlaiwi block level o chini TCS officer tongo, IPS officer, IAS officer, retire rok chwng koi koi tlangwi, lawyer rokno tongo, aini twiwi chwng thangwi omo hai khe khainani tongo. Thangwi borokno chwng tlang tlangwi bason riwi borokno obigotano kaisa block o proshno uttor khai salsa protekti block o chwng khaimaya phano bosoro waisa rok khlai khlaiwi chwng seminar rok khaina nango. Amo hai khe chwng awareness rok khaina nango. Awareness kwrwi, sirwkma kwrwi, chwng thokijak tongo. Hwnkhe o sinai rwknai rok nono ano wngkha khai amtwi khe mang bosor por bosor por bosor thangkha. Hwnkhe o hani je bwsarokno odhikar no twibo tabuk tamo wnglaikha, dukan kotor khulokna arambo khlailaikha. ADC kaisa sanwi rikha, hwnkhe bo chajak kha. ADC sanya swkang hwnkhe Tripura o purnango rajyo bo riya, tei phatarni borok phaima bo thakya khe tong tongkha. Jokhon ADC 67 o sanwi rikha, 1967 o, hwnkhe no purnango rajyo rinani bagwi borokni Prabhat Barman ring tubui ang khnakha, Bangla ha-o thang thangwi phano borok rohorwi phano phaisidi tak Tripura ha chwng se pura sason mansinai, prosason mansinai. Oro norok phaikhe no tabuk nok manai, huk manai, jaga manai, ang phaisidi hinwi ring ring naharwi. Jiti bo Bharatni Songbidan borok sijak, borok se swinai rok bisingo tongnai ba. Dui tritiyangso man tako. Orthat tin bage dui ongso wngwi mankha, songkalai man pore se borok Tripura no purnango rajyo rwi 1972 o 21 tarik January o purnango rajyo karjokori wngwi ga Tripura ho borok 2 shotangso, 3 shotangso, two third ni hoite se wngkong thaksu. Borok besi se wngthaka, exceeded more than 70 shotangso wngthaka. Jekhane tin bwkha bo chwng bwswk tongma tongma ba. Hwnkhe borok 70 songtha more than exceed wngthaka, orthat 60, 40 ta seat tongma se borok 43 ta exceeded wngwi thangkha numbers. Hwnkhe borok aphuru khe purnango rajyo rwui borok permanently Tripura no hapkha, aboni bagwino somudro o borokni odhikar tlangkha chini borokno ADC bo aphuru uansugwi iko tabuk ADC o tam khlai manba. Hwnkhe a somoio chini bororokni uansukma bo aswk kuchugwi maya kaham kok. Hwnkhe chwng sai mano o alliance wngkha khe tamnai. Iko omo hai khe no election tabuk sangkhe election ka नजदीक में अभी तो नहीं होगा। हाँ, हम जरूर करूँगा। Agi khe se ba miss call bai se omok manai, fix chakri tonglak. BJP je bwswk kubui ereng nugui tongkhna bwle, fix chakri kwrwi. Hwnkhe bosoro 2 koti rinai all India o central government ni chakri. Tei nogo nogo account o hamnai 15 lakh kaludon sok painai. Gai tabuk chwng je himnai tonglaimi belun saka kuphur, twi saka belun tongma hai. Chini borok saimiya. Agi dal bwswk keji tongmani, thok bwswk tongmani, dal bwswk tongmani, petrol bwswk tongmani, diesel bwswk tongmani, gas bwswk tongmani, beng twi barikha, tang barikha. Ha, bo jaga sogwi thangkha chwng abo to uansuk maliya. Hwnkhe nini lebar wngkha rok le tangwi bariliya sa do. Nini bo jodi no double engine sorkar Tripura phai phuru aphuru no 200 taka, 190 taka hwnkhe tin gun barikha tak 600 700 taka regani NG regani rang rok berang barina tong bwle. Hwnkhe chini borok chulsera odhikar twi sisiya. Hwnkhe tabuk Tipra Motha rok borokni bektigoto abo bongni party ni bepar. Ang tagino sai phaikha omo kaisa rajnaitik dophano mokolo thapla silwi kai maya kanna khe kumir kanna maya kanna phunukha. Hwnkhe je chwngkharop neta wngwi bini man jos Hwnkhe tei sompoti tongma bagwi Royal Scion hwnwi Kokborok pondo manjaya ba. Hwnkhe aham to Tiprasa haino khakla bukha hwnkhe kablai khe hwnkhe chini borok i mon dara le mwthangjak sinai saimaya. Tabo bini issue o, o montri rok jodi no obo hai kubui gotona wngkha hwnkhe Tiprasa no bwswk kaham khainai chwngbo nuknai ble. Phiyaba ang je Mebar Kumar Jamatia ex minister ani no kaisa brother bo sama mote hwnkhe bono sable dara bo montri phuru saka kokno. Chwng oro montri wng tongma kunu dam kwrwi. Chwng je file chini isa khlai chini je development bagwi file rok wngkha khlai process khaima rok ba scheme rok toiri khaima rok pass khaina se dina nangya so. Khas khaiya phun, khilai tonbai phun. Discourage. Borok jodi no chini borok ni permanent kunu kaham wngna khe khas khaiya so. Gai tabuk chini je Lala Loying Andhra Sojagini jaksa tabuk chini je LOP. Bono to agi YouTube nukha, Andhra so jangri jak khlaiwi. Hwnkhe bo tumung ani no phayung bo bo. Ang bono bektigoto wngkha maya. Bo je English kwrwng, Hindi kwrwng, joto kisu kwrwng, prosason kwrwng, kok sana kwrwng, acting khaina kwrwng, omok kwrwng, bo jodi deputy chief minister wngkha khe, bini asol Tiprasani thakjak, bono ek number hwnwi chini Tiprasa o han tongo ba, nuksanai ta bini prosasonni dokhota chwngbo. ADC o to nugwi phaikha aro to, aro to kun dokhota proman to kwrwikha, aro to corruption ni proman ni kaphi bikha ADC o to. Karon tamni hwnkhe borok transparency khaina bagwi portal o khaina saman aro kwrwi. Chai thangdi. Chai thangdi, khai thangdi. Tebe Tiprasa rokno aswk kai bolong halong kwchang na kwchang he koloma koloma ya khe tini thangwi naidi, joto pahar bazar wng thwijak thang thun, bongni chamung lifestyle thang naidi, bwswk khairokma singsa. Iko ang miya bo Gondasora kona kuni yang nini wngkha dalak twi khe ang Gondasora thangwi ang jaga jaga no gana gana chini borok bwtwi wngwi tong tokha, bwtwi sokha, khobora khobor nai thango bwthak bwthagwi. Thangkha ang Raisabari toro yang jekhane durgom area rok thangnai khe. Poristiti hamya chini borokni. Mwkhwtwngno phalmaya kwchanglaijak, Gondasora bazaro se achuklaijak. Bwrwi rok, chwla rok, chosok bosok chini borok rok. Bo jaga o je development wngwi tongkha, bo jaga o ba sorno jug, takhai hira jug wngkha. Hwnkhe omo hai khe je aswk thansa thansa ni thansa wnglai tabuk je tongmani tabuk eko aste aste nisprop, Bangla kheno nisprop. Lem wngte wngte lem wngsugwi chati thwina nai mai thwi thang sinai ta. Tabuk prosason thangaino jodi thangkha hwnkhe tako. Hwnkhe thananto je naini mani borokni kaisa durbolota ang saimaya. Tipraland State Party ni je leader ongkhor phainai samani borokni bo jaga durbolota wngkha na samani bono sao. Borok election ni somoyo no borok chukti khlaiwi 300 koti nawi Switzerland, Swiss bank o account khlaiwi hawla hindi agi chwng khna kha agi wngkha ek somoi hawla kelenkari himani. Wngkha hawla kelenkari mano hawla rok wngkha borok foreign exchange group ga abo bai khe aptwi khlai hwnwi ano sai khna rwo. Bini abono ang kubui hinwi samaya. To bo ano saka ba. Jodi saka bo saito bo borok sabo wngkha ang bono bwchari bo mutwi tani musu tare ko musu somoi sao hwnwi ang sai rwmano abo thik. Hwnkhe wngthun kok kwrwi. Borok je Swiss bank o rang dalai chalai tong phano ani kunu kok kwrwi. Ang bisingo raja hinwi bo tin Tiprasa sikla rokno boli khai bo ratharwi chai tong phano Tiprasa rok hamjak tong kha hwnkhe boli khaijak chai tong thung. Tiprasa no bwthwi nungwi rathar rathar phano sala masa chini raja no ta khai khai ha mana hwnkhe atike bo chalai tong thung aboni kunu kok kwrwi. Hai phano ang Tiprasa wngkha ang sijaka ang chetona sil borok. Ang kubui o ang sai mankha. Ang bo tini ang sare phangsil kubui samaya. Tiprasa rok bwswk obostha chorom agi tongmani. Mwsaya manwngya. Thang thangwi tabuk sainadi. Agi jokhon Congress ni amal rogo dirgo 70, 75, 80 jorani swkang rogo Tiprasa rokni orthonoitik ni survey rok nainai bai norok. Bwswk kai Bangla hani bosor bosor phanai rokno charnani khanani bagwi jotto budget ni rang, jotto refugee ni rang bo phaio, budget ni rang bo phaio, bongni unnoyon ni bagwi bongno borokni chakri, borokno rang kwrwi neta khaimya hwnwi school o thangwi nainai di, jekhane khane private school khai, tabuk jemon o Netaji school hai. Pension tension jotono tongo. Bordowali school, o tabuk Pragati school, Prachya Bharati school hai rok, taini Rani Bazar school hai rok. Omo hai kwbangma sara Tripura o thangnai di. O Bishalgarh o bo tongo. Tei Sabrum o tongo, Khowai o bo tongo, Srinath Bidya Niketan. Omo hai khe sara Tripura o borokno school khulogwi private school khe rang phan khlai aro bokrita rwi tong mankha, ma satro phwrwng mankha, beton mankha, montri wng mankha, MLA wng mankha khai mane bwtwi khe o Tripura hano borok khe buddhi bai kok solai khe bikhra bukcha khari phaimani oro tabuk khe jotono borok gwnang bai kha, joto kisu bai kha. Hwnkhe saboni karone abo nini ani siyani karon se. Bongno dos ta di. Nini kheto mai nwng borwi tongo. Mai hamwi phaikha, nwng bera si rijakya. Nwng naichawi tong, mwrwgwi tong, khe nwng musuk phai ha phaisinai, pun phai bwsa phaisinai. Obo haino wngkha tako. Hwnkhe aboni khatano takhuk bukhurok. Tabuk je Tipra Mothani ang bo asta tongmani, ang abo asta ang sai mankha, omo Tipra Mothani je oro leader phainai rok, omorok jotono natokiyo, natokiyo ba bai samani hai, natokiyo boni bongni sima rwngmani abo hai, hwnkhe bong thani oro groupism, aro soi soi dophano hamjaknai kaham engineer tini phaijak TCS officer rok, kwbangma sikito borok rok, tini borokni kuno value kwrwi kha. Ang bagwi tak twrwk twrwk borok bo bukhuk kholoblai tongkha. Aboni bagwi khajana takhuk bukhurok, chwng sai mano chini borokni condition. Hwnkhe tabuk je natokiyo babe prosason khomota thanglainani chaitolaka thangthun, kintu bobisot tangnai oboni jor, oro jor jamela borok jokhon saimano, IPFT paima hai borok bo jokhon omo hai khe borok ni bisingo omo hai wng thangano, a somoy se borok saimano. Hingke aboni bagwino khajana takhuk tei bukhurok. O alliance tei chini bagwi kaham bwswkno wngya norok nasing tongdi. Hingke khnakha Delhi Hill ro thanglai tongo, lasilai tongo. Hingke soyong Pradyut ji phonto bini bwsang kok kaisa khnakha. Je jaga interlocutor manliya, maya, maya tongnai rok se thangwi malaikha hinsa mankha, tar mane no abo kai sakna, Patal Konya songno sakna ta. Aboni bagwino bui baksa baksa hwno, nwng khai tamo AK Mishra thang malainai ya hwnwi ano baksa baksa sahoro. Tam dorkar AK Mishra thangnani bagwi, karon oro AK Mishra thangwi bo tamo ba Tripura bagwi bo khe appointment bini kunu letter tora tong, office memorandum Delhi sorkar to rojak to tong, kwrwi ble. Aboni bagwino do khai phunuk tula tabuk. Tripura ni raja khai mano khai phunuk tun. Ang le poriskar ang kuno raja, montri, senapoti, professor ang kebo ni nirbhor khai. Ang khai tamo kaisa srishtikorta Ishwar, English creator God. Bono yapharwi kubui twi mokol bai srai srai gyan sisugwi chini ha chini rule, chini ha chini rule abo hai khainani lama tongkhai. Aphuru ang borok bai, yes, ang abono twi himnai. Hingke ang bo ongkhornai himnani bagwi no tiyar tongo, ani team bo tabuk aste aste tiyar tongo. Chwng ma khlainai, tamni bagwi himale, chini dophani problem, ani problem, ani problem, chini dophani problem. Chini kai serai serai khe Bidhan Sabha seat chwng 80% se nangkhai chwng sannai. Tangwi sanmai wngnai? Tini West Bengal ni wansa Buddhijib rok sai tongo, nong Tiprasa rok butua, norok bai khe chini borok phangto borok areng khar phaima se, tangwi hani borok sason khaina koya bwle. Ha? Norok direct tabuk sai miya da, Bidhan Sabha seat tei 40 ta ST ni bagwi khlai 100 ta swnambwi, hingke 40 20 side gai ta 40. Abo phano belai kheno chwng koma koksi. Hingke abo sanai jodi riya phuru chwng aphuru sokto jonogon jotino sokto andolon khaikha, kwrak andolon khaikha, hingke ta kok choba khlaikha, hingke possible. Hingke ang koyo, chini Tiprasa rokno sisa sidi. O reservation twi Jonojati Suroksha Moncho tini borok bo bongni highest pura wngkha, nukha tini, ang hai phano joto nailiya. Borok tini phai mankha. O je chini takhuk Rampodo songrok, okra phano, bongni saka bokhorok phur phano, gyang phano borok tabuk phano wanjwini upodes ades sara bongni jibono kunu singmani agi chakri khai phuru bo wanjwini tola khlai phaikha ba, bini bokhorok tabuk wanjwini tola tongo. Bo jaga kaham, bo jaga hamya borok obo ongkos khai maya ku. Romani script no khai go phiya, teisa khai CBSE buthlaiwi Goria Academy hin keblano bo aro khai gorbo, gorbo khai sai tongjak kha. Hingkai bini bwsa bwtwi bongso, omo hai jara tini ongkhor tongnai jotono kaham school porna hinwi missionary school o porilaio. Yang sabo dormo kwtal tukha, dormo kwcham sukha. Khe yang dormo kwtal kwcham bo chini jara ongkhornai saimaya ang nukha kwbangma pastor prosarok bo Christian leader rokno bo khepe khe le kasi kok bo muikhung haplo perma hai pelaiwi jekhan khe TV rogo debate o nukha. Belai kaham kha. Khristo Jisu bumung lobjak thun. Phiya bongni debate o tamo ang kai sudu New Testament ni kok sawi mango, bitorkito khiklai kalang thango. Borok je creator sabo wngkha, yaphang sabo borok thani abo hai kaisa chwng je chini Tiprasa rok animism rathorwi barokmani aboni kunu Bible o proman to tong kwrwi, borok abo kaisa phano proof rima ang takswk jora nukya khu. Kunu pastor burung burung phalaijak kaila TV o baksa baksa rignaini risarokni tairok kanglai phalaijak kha. Kaham no kok. Kintu borok tini Christian chwng mani Christian ni bo jaga ko Jisu Khristo achai kha, Jisu Khristo ni tabo bo jaga Middle East, iko Afghanistan gana si. Sat somudro tero nodi par kai bwswk kilometer, bwswk kilometer distance o tongmani aborok kono definition no ribo proof rimaliya. Animism chwng age animism tongo, abono proof rimaliya. Kintu anthani joto proman tong. Ang kaham khe study khlaio, tabukbo khlaio. Chini bororok je Jisu Khristo achaimani chwng saimano, ang nijebo kebo ano prochar khaiya. Asole adik dhormo tamo hin? Prithibi sorgo moito patal snammani kok bo sastro tong. Abo tugui naidi. Srishtir bo jaga tong. Tinini chobani kok, jaga sompoti sekla so Mahabharat Ramayan ni kok, bwrwi seklaimani. Ha, Ved ni kok, Ved bai khe system ka borom bai khe Ved, Ved ni o sobdo bai khe phai. Ved sabo rachona khlai kha. Aboro chini borok toitho pa pore nai kha suru. Abono salsa dhormo bitorko ang thana ya ba. Nang khai aborok joto twi achugui no je chini borok no chwng hisi Hindu se Sanaton. Goria le boroni phaikha, Goria ba buini mwtai se twi phaio raja. Thangwi o thangnang si o sikam roi choba khlaiwi twi phai si. Totra tansujak biya kwrwi homo kwrwi hinwi bwswkno hardly 700 bosor, 750 bosor. Tripureswari mondirni boyos bwswk? Ken somoyo imang phunugwi nukjakha. Bwswk bosor wngkha? Oino mani khe Rajmala porina porinai di. Iko omo bahaino Tripura o omo hai dhormo proborton wngmani se abo hai. O jemon kharchi. Kharchi puja aro soro debota borom phaikha borom tubujakha. Abo hai. Bo yara protista tangkha porinai baidi itihas. Abo hai chini chwng nugui phaikha, nugui tongo tabuk abono twi chwng khailo. Wngkha jara Christian wngnai rok khai borok khailo omo mwtai kwtal phatani 793 phatani sajak tongmani chini training khlai phaijak B.Ed eko tamni BTS dhormo twi khai phainai borok ang tei haiya samaiya bokno bo ang nukha khe bong sera rok bo borokno nainai mani je kata sira rok khlai phaio samani proman sri maliya borok sawi maliya ang sao proman tongo. Chini borok rok agi twiyo pun tanmani borok phai Bible o abo tongo. Norok Adi Pustokni 1 odhaini 2 poto pornai di. Chini borok rok, chini raja rok agi jotono kata sira khlaio, takjak mwtai khulumya. Opo debata khulumya. Engkhe chini raja agi abo hai kheno jogo khlaio, 1000 ta pun tano, 500 ta pun tano abo khlaio. Abo jotono Bible o tongo. Chini borok rok samri kai kaijago, Bible 7 bosor chakri kai kaijakma tongo. Jakob hinwi Rakel bwrwi hinwi bo kono bahano jono hamjagwi 7 bosor bini buma man bwsajwkno chamiri kakha. Olo kaijak phuru kai niyom kwrwi hinwi borokni somaj raida kanun hinwi bibi bai kai rwkha Liya bai. Phiya ba kap laikha, sese mesa haino hai saka tei masa nono kusum rinai tei 14 bosor hwnkhe hati basa pore khe kusum ri rikha. 14 bosor chamiri ma kakha. Abo chini borok agi chamiri kamam tongo. Abo Bible ni kok se. Holong khulumani chini borok. Natural God. Holongo thwi tongphra Jakob kharwi thangkha. Bwta bai controversy wngwi o Rakel songno angko malaya sini swkang. Aphuru holong saka phai suari. Line tangni khe phai aro o suari rok phai phai suari kwtharok. Aswk o bar phani prithibi nirokhon khaimani jaga. Aphuru abo hai khe se abo bo holong chini borok khulumma tongo. Hwnkhe chini borok natural tamo. Abo hai khe murti puja ha bai yak bai tagwi maya. Karon tamni khe yak bai Isor no tagmani to tongba kebo. Niji rong riwi niji musung twi khlai sehara riwi khulumana abo ki Isor ki ke manush hat diye toiri korte pare? Osombob. Isor hole atta. Hingke chini Bible sastro dara ang Khristan man pore ano anta kebo Khristan khe kebo ano phaidi bitro khaina. Kuno pastor prosarok bishop dodino Haridan Debbarma ang se prosar khai Khristan khlai saka kai bo tatal. He's liar. Ang niji niji se dorson go Mahadev puji tang Trishul Trishul tarik paikha. Kubui da swngi naidi. Ang arai ha Trishul tarik paikha. Khajan takhuk bukhurok. Ang Khristan wngdi tangdi samaiya. Tabuk bo dormo kaham, bo dormo hamya, bo maisli kaham, bo maisli hamya. Bo kheto kaham, bo kheto hamya, bo huk kaham, bo huk hamya. Bo somaj kaham, bo somaj hamya, bo bwrwi kaham, bo bwrwi hamya, bo chwla kaham, bo chwla hamya, bo chwla borok hamya, bo borok kaham, chwng atwi hinya do kaham ma kwrwi diba? Je kono kaham no borok swrwngo. Prithibi o tamo kaham kha bisi? Christian, Christian boro Jisu boro achai, iko Asia. Asia se plane bai thangkha bwswk nang 12,500 taka. Bwswk somoi nangnai 3.5 ghonta. Besi hwnkhe 4 ghonta. Lena na se nangya, Delhi hoite khe lena nangya, plane tai thokda nangya, waisa bai sogwi tongmano. Hwnkhe 700 moto train di par, o ayang kha bo prochar chingwi thang ayango. Abo hai khe se taisa ayang ni simi yang kibil famous se. Hwnkhe Asia Mahadesha se. Abo khe Europe, tai nini America, Australia, continental ya. Abo wngkha chini Asia, Asia da world ni joto hlai civilized borok wngkha khe Asia. America discovery bo chwng sai mano, Columbus khlai kha, berai thangte thangte 1400 Khrista borok sabo. Tar mane ni America ni country ni ayu rok se bwswk, hwnkhe chwng sai mano, bokni ayu rok tabuk bo lekhai thang hwnkhe 1400 bai yango soi hwnkhe yango tin khe 800 bosor ni itihas rok se. Khajan takhuk bukhuk rok. History, geographical, political, joto kisu no chwng kom bes swngna nango. Chwng tini nukha Agartala o, chini borok borok bisingo doctor wngna bagwi competition wnglaikha, engineer wngkha, lawyer wngkha, kaham officer wnglaikha, professor wngkha, phiyaba tamo wngthaka mala chini dophano pogwi thanglaikha. Ukolok ukolok chini sangwi somajo education ni degree ni hasil, pod ni hasil khlaima bagwi thangkhe kotor kotor salaio. Phiyaba soi soi phari chakri takri ani bongso se oro o bobishoto kwmai thangnai. Hingkai tabuk alliance khai khai oro nang muitu khainai. Alliance khai khai bo jaga thang sogwi himale alliance khai Tripura Mothor 28 jora to bong sorkar tong sinai. 23, 24, 25, 27, 27 jora tong sinai. Hingkai 26 ni pore 27 khai seat delimitation nai. Boro abo tei andolon khaimano maiya. Tangwi maiya hingkhe boro aphuru jari khaijaknai norok chini government ni si. Against kun sai miya. A bagwino ban bai asini ban thangnai khajan takhuk bukhurok. Chwng emon ekta chini determine English bai hwno kha kwrak na nangnai, swmai tanna nangnai. Au, ang bikhra khai bikhra wngkha, bikhra phathangson ang dopha bobishoto lama kubuino phunuk langsanai. Amo hai choba khaina bagwi kebo tong hwnkha phasidi tabuk ang sao. Chwng khai srai srai oro o thangwi nini unnayonni rang rohordi, chini aro kwrwi. Unnayonni bagwi jodi no rang sanani bagwi khe ang bai ang kwrwi. Karon unnayonni chwng sana nangya. Abo wngkha jekunu government, India government ni bini duty. It is the duty of government. Fundamental duties, fundamental rights. Nini rights tongo, duty nwng, nini bo khlai tei duty nwng khlai di. Government ni bo duties, government should distribute his administration facilities. Prosasoni je manthai bo ma bagnai. Eta aboni bagwino ang sana naimani. Tabuk yakana jora se chwng. Tiprasa protibad khaina rwngya. Tabuk montri chwng nukha je bororok dophani bagwi thwi mano hwnwi tongnai rok se tabuk khai prosason ma thangkha hwnkhe dopha dophu guli marok kisa PG rok mankha, bodyguard rok mankha, salary rijak kha, montri wngkha, MLA wngkha, hwnkhe no salnwi saltham simi no nuton bare ge tilok mate janna tilok lagaite bul korna a jaga o bai thangwi chini Tiprasa rok thang tongkha. Hwnkhe tei tamo pahar pahar khe thang sasinai kok kaham kaham chwng mwtwi khlainai mwtwi khlainai khlai da mankha tabuk ma da mankha. A bagwi ang sao o Tiprasani rangni bagwi dabi ta khaisidi. O je tabuk separate state sanai tabuk bo dolni doltham tongjago. Mangni maktham phano tin kuna neta thapa thaitham hai maktham neta dile phano sangbadik samung khlai khlaiwi agolai tongo. Separate state sara alternative kwrwi sajago borok. Ang nong thani khoma bo sano, ang nongno waisa swk phaidi. Chwng nangkhai law boi telai debate khlailai kopha TV pha thanglai chini phaidi. Norok sao IPFT separate state sara o Tiprasa tei bobisot lama kwrwi kaso. Abo norok khai actually norok bo compromisable issue se santung. Separate state compromisable issue se. Nwng taba ani kok aswk bosor ang sai phika. Ta kalai khe usang 7 tarik December Supreme Court hoi teng kawan tabo wansa rok sai ma tong khala ble. Je se Bangladesh phai tabo bo oboido nagorik tei babo bastobe bos. Ngani sai ma tong khana ble. Tabo norok sai man online bwswk tei borok khepe khai tongo lokho lokho Tripura se ang mokolni baithang nugui tongo. Borok somoi rijak. Sabo sabo barni nagorik wng mai maya mano hwn sajak a order mote khe tabo kwtal khe apply khai rika. Khailai tongo burung burung. Ga nangkha bo borok somoi extension khai borok sani phano tei khlai nai. Tripura o bwswk phaikha bwswk bo tam wngkha. Hwnkhe borok chini borok khai tamo. Chini borok aro si tongkha, wansa rok abdo permanent thaka. Hai, khoroksa leader tabuk tin kona leader rokni chini takhuk okrano khoroksa baksa ma khna kang salsa. আমরাও তোমাদেরকে আশ্রয় দিয়েছি। এখন আপনাদের, আমাদের separate state আলাদা রাজ্য দেওয়ার আপনাদের কি অসুবিধা? আপনারাও আমাদের সাহায্য করুন pa. Bo bason mane khub kwrwng kha kokta. Je jati ni bichar hwnmani bichar no saimaya, je jati nijini odhikar ni somporke se wakif hal kwrwi. Nwng jesaba khabrom tongni nwng hoito salsa salni montri chano. Kintu aboni pore nwng haino hai kwlai ma tongnai. O hani bwsarokni kuno somadhan khaimano manya. IPFT kuno khaimangkha separation mani manya. Tabuk Tipraland sanai rok, Greater Tipraland sanai rok khaida malangno ang so manya. Tabuk jodi no mankha montri maktham chalayano, block chairman chalayano, gari rok teke paliyano, tongthok tongthok khe chenglaino, tring phai phuru khe mwsalai mano. Aswk no wngnai. Erpore aste aste guri nai. Amoino takhuk bukhurok. Tai wai re wai ta liang baisidi. Phaisidi chwng tabuk direct assembly seat. Ang aboni saka, ang khok saya je INPT leaders tabuk jokha so khlai lainani hwnkhe srai srai kok phaidi. Hwnkhe je nwng jotino bahai khe abo jukti tong kwrwi, hwnkhe ba nangkha khe Supreme Court ni lawyer rok tubui phano mangkonai. Nwng bai thangwi aro buto bwsana bagwi, neta chana bagwi, buto ma bwsa wngwi kwtal kwtal party khlaiwi bumung hwnwi teisa phra INPT hinwi Tripura State Party ni khai kisu lab kwrwi. Abo Tiprasa rokno sikito buddhijibi ni certificate ni tokma riwi certificate ni jahir phunugwi Tiprasa rokno thokemani aro se kwlaio. Ani kaisa o khajin takhuk bukhurok Tiprasa rok thangna muchungkhe phaisidi. Chini ha chini naikolmung chwng Bharat ba hamani swkang 1941 bwswk population khnadi 5,13,010 jon. Aphuru chwng 62.06%, tei thuruksa tongo 24.08%. Tong juk khlai khe chwng 87% moto thango. Ang pore pore thango Mugli tongo aphuru 2%. Ang pore tongo Hindustan cha bagwi tei nini Bihari tongo. Jodi no single babe khagwi rwkha wanjwi aphuru 7.03% tongo. Hwnkhe borok saka abono tatal document anthang tongo. 1961 phaidi. 1961 o 11,42,042 jona total Tripura population. Aphuru 4,69,505 jona refugee register khlaijak tongo. Bwsa bwtwi ba mankha bo basa bad, ar ya serok sabjab tongo. Abono bad khai di. A bad khai pore chwng tongo 3,60,000. Naini le bwswk tong. Abo thuruksa tongo 2,30,005 jon. Aboni pore bad baki ongkhai naidi. Manipuri ni kok tong aphuru 29,000 moto. Ang thangjak tu Manipuri ni bang naha kha tiklaikha. Amo hai khe badi khe borok bwswk tong. Borok aphuru Hindustani je bagisa khai tongnai chini je Poschima, o je ST khopjak rok ta. Poschima tei o Bihari bo tongo. Oro join rok bo tongo. Kisa misa joto tongo. Joto no thumui rogoi. Amo khe 12% si pungya khajang takhuk bukhurok. 1961 ni kok sai tongo. Hwnkhe phaidi ang kok lono naiya. Chwng tabuk tei kaisa chini IPFT o je Narendra Modi sutli te tana bosai royase. Ang bo tini Bangla kaha sai khna sino. Tabuk IPFT ni montri khoroksa, MLA khoroksa, tei kaisa chairman jwk tongo chini bukhuk. Borok khe Narendra Modir oi je tamhiya ba potong, English khe potong hwnle, nangkok Hindi bai, kite man tako. Chwng khe abono Kokborok rok khe gurti da tamno. Gurti ni buduk bai uri phaimani, abo bai khaino IPFT rok khai tabo alliance hinwi tonjakha. Khe sai tongo chwng se original separate se sanai. Ang bong leader rokni kotha barta rok khwnai tongo. Ha, wansukdi norokni extension. Norok omo hai khe asugwi tongwi tei koi bosor nangnai. Norok je sai tongo, norok oro Bidhan Sabha o ulta montri masa tongmani khuk keple phano joli phano sai rikha, chwng CPM no wngkoma bagwi se separate se sano hini sai tongkha. Abo to bokhorok kisa kisa tongya hwnkhe abo sagla kumono sajak tongya blosoi. Nwng criminal rokno injection, drug injection rwui bukhuk kok rwo. Chuak kephek rok kok kubui sari ble. Hwnkhe omo hai khlaio. Hwnkhe tabuk bo aphuru tension kha khe borok emotion kha khe norok kaisa Mary Jong Boyo nai nai sidi. Aro ono Mary Jong Boyo aro kaisa khub Solicitor General ek somoi tongmani Amrish Puri Pat. Ang tang tini norok kok no sa nai nai di ani kok bai. Bono emon tension khai rikha, a je Anil Kapoor, bo ukil. Ekdom je dress, tei kubun dress tei thui tui sari ko manjakha, bo busu sari kha ba. Abo bini dress ya, bini dress bwtwi tongo sini bukhuk sari kha ba. Bukhuk bai jol jagwi peplai thang kha bola sese mesa bwsla tamung ka obosta nai nai di. E obo haino, hwnkhe tini chini takhuk Sukla Charan bektigoto kono kwrwi. Tabo aro chini tei masa sok paijak kha TCS chakri yakarwi voluntary pension nawi. Bobo tabuk general secretary bongni. Borok salaijago. Tabuk prosason khe baksa baksa transfer no kiriwi teisa phailai kha kiphil kha tabuk. Tabuk IPFT ni tongo. IPFT norok bo Tipraland borok se tabuk 13 jona MLA. Norok ekjon MLA tam khai mansani norok. Ekjon MLA, ekjon montri. Abono hwno songdarisa. Songdarisa 13 jona se borok mungsa khlai male khe nwng songdarisa tam khlaijak sini. Omo khai just Tiprasa rokno butua swnam swnam bai transfer homok somok no hobri tongma se. Kichu khai manglak. Ang tini sairo o dopha rokno hus wngwi norok tabuk kha sisdi. Norok kha siya khe ang sai tongmani ani kunu nong thani abo glak. Norok ano comment haya pha khai toni. Phiyaba ang je samano nwng research khlai hopung sapung wansugwi di ang tam sai tong. Chini ha chini naikolmung. Bidhan Sabha set chwng 80 ta, 80% se chwng man tongmani. 52 ta seat 60 ta o chwng man tongmani. Hwnkhe 100 ta o khe chwng bwswk phai 84. Na bwswk 92. Thuruksano bad di. Thuruksano bad di. Thuruksano thang pai khe agi o norok nai di 1962 to 2 lokho 30 tongmani. 1971 khe thuruksano 1 lokho 3 hajar sing thangsu. Tei biyang thangkha. Omo hai khe bwtwi khe thwngwi chini hano nakha Bangala hani phaiwi. Borok tabukbo Bharatni Songbidhano boidho singya. Phaidi khajana takhuk bukhurok. Obhiman, ohongkar, nini je muchungmani simani nwng abono rectify khlai di, uansuk di. Ano bo nwng phunuk di, phwrwngwi ridi. Ano phwrwngwi ridi, ang tini sai tongmani, omo nini ano bul tongkho, obo mwtwngwi maya, sogwi maya hwnwi. Ani kok to hoito age norok illegal tabukbo borok bwsa bwtwi poto wngya hwnwi samani, Bharatni Songbidhan article 5 ni simi 12 o khopjak, 11 o khopjak kwrwi samani, norok aphuru to hoito abo bini abo mon gora sai tong. Tabuk khe Supreme Court hoite se order wng khna ble, saklai rijak khna ble. 71 ya. Age 71 ni bes khaima khe Rajiv Gandhi bai wngkha khlai 1900 o khlaima se. 86 o wngkha khlaima se Rajiv Gandhi bai wngkha rok, Assamese rok. Hwnkhe tabuk khe aro Assam ni no teisa Assam ni joto jonojati rok wngkha khlai case khlai Supreme Court o sai rikha. Ma sorong tongma khainai. Chwng tabuk kwlai. Chini Tripura teibo somosya. Chwng tabuk jotoi January maso norok borok joto soita khlai khe bisi rang nangya ble. Tabuk file khaina bagwi 2-2.5 lakh taka khe jotesto kafi. Ang Ishwar thani duai suri tongo norok bo sara Tripura, Tiprasa rok ang koijao. Ani bagwi kwlaisa ani kisuk je ang kisa misa kerong swrwngmani bai jaga jomi kisa misa ang mankha. Ani jaga jomi phalwi phano ang case khaina bagwi tiyar wng tongo. Obo tini ang media phano sai tongo. Tomung jodi phalma hwnkhe, January phalma hwnkhe norok khnawano Supreme Court o file khlaisinai. Bo tamo khe constitution fundamental right, not against any caste creed. Kunu dopha wansani birodhi ya. Ani kok khe wansarok ani bondhu, wansarok ani takhuk. Wansano ang kunu din ang naislana kok buya. Ang ek somoyo bul bujikha, tang bujikha. Tang khe ang bo bai hamjaknani ba seleknani kok yang. Bo kaisa ani brother phano takhukni pan jaga sompoti twi chwng buphang bupha bagri ble. Chini kaisa ha kai tamo chwng Tripura ha. Boni khai tamo wngkha Bengal ha. Borok Bengal ni kiri korong phaikha. Borok to bongni ha kwrwi bo wngya. Poschim Bongo, Bharat borso bisingo joto to hai. Tamo na kheti sompono jaga. Aroni bororok biswakobi. Tini Netaji Subhash Chandra Bongsodhor. Prithibini itihas Nobel Prize ma khoroksa se wngya. Khoroktham khorokbrwi manjak tongo naidi. Teresa bo West Bengal o tongwi no mano Nobel Prize. Rabindranath Thakur mankha, Kobi Guru. Ang pore Amartya Sen mankha. Ang pore biswa tei kono kha Susmita Sen chong rok. Nini Tripura ni Tiprasa rok koijon mankha? Kok o borokno chwng hamya sana kok ya. Tar mane no ang abo hwnwi borok bai mil thana sa tongmaya. Chini odhikar o borok hostokkhep khainani kunu right se kwrwi. They have right, no right to intervene against our fundamental rights. They are very much came from the then East Pakistan, means from Bangladesh. They are still disputes their citizens. Ang salia. Khajang takhuk bukhurok. Wansugwi nadi. Tabuk norok jodi nini hawa nini kok sarakliya. Kirimai thang kai. Ang abo hajma sana sajai phone ju dorgaya o morgaya. Chini Pradyut ji no ang sable. Nono ang Pradyut ji no job tok ang ko jog bon dikun ang raja hingrok tai. Tangwi hingke bon ang saka bo raja hinjana mo Tripura ni Gwalior raja Gwalior o bongno tongo, bongno borok nai tongo proja rokno. Scindia raja. Ha, thangni Jodhpur ni raja. Bong aro rajbari bong aro tongo. Nini the Panna raja aro tongo. Nini thani ni Kotso raja koson tongo, omo khe Bharat borso o kwbangma omo hai khe prince state tongo. Kuch Bihar ni raja Kuch Bihar tong tongo. Chini Tripura raja khe betikorong Kolkata o nok tongo. Shillong o tongo. Ha? Oro Agartala permanent kwrwi agi buma bhoso Bibu Devi songbo Kirit Bikram songbo atwi no. Tak bwsla bo ma angka phaio thango chwng kharop chwng twi. Chwng kharop leader khlaiwi o dopha rokno. Last perek hinwi hinlaio. Last perek bui tong phaikha Tiprasa rokno. Kintu chwng kaisa sai tongkha chikbo ekta kisu khai kana kekam bosor ang thwiman swkang so. Bo buphuru thwinai tam khlai manai bo nukjaknai laina hai. NC Debbarma sorgoni suari tabuk khe obotar. Hingke rajbongso hingke gorsi mano. Hingke oro sabo shelter nakha chwng sai mano. Agi wansan dalalgiri chamchagiri khlaiwi. Jara communist ni neta khlaiwi kwbangma phainai. Aborong tabuk Pradyut ni aro thangwi chamchagiri khlaiwi. Khotriyo, photriyo hinwi koto kisu. Khotriyo ni borok phaikha, khotriyo nono sabo security rikha, khotriyo nwng bai khe nini oro o nwng khotriyo hwnwi bohoi kok khlaijakha, bo toitho bai nwng phaida bang bai debate khaina phaina ba. Bo jaga nwng tak sak sano oro khotriyo somaj, chwng khotriyo somaj hinwi rok nang nuya kisa misa chakri bakri khe retire wnglai tei sana jaga kisa tongba. O khotriyo somaj ni ang nugwi tongle kwbangma. Bong bwsa bwtwi chwla wansa kaijak mamang si. Ang bumung babang kaisa ri mano khotriyo somaj ni. Bongni bwsa bwtwi jotono English medium porijak kaham susikito jotono susikita. Borok jotono wansai kaijak mang si. Hingke borok tabuk tamo bongni background jotono agi Communist Party khlai Tiprasa no je bai bai wansa ni isa mote khe dalal khaijak rok si. Tiprasa ni jaga no wansa wngkha khlai sorkar rok no nai rw rwui tatal khlai thoke pondo chini wansa rok bai thoke jagai cholai phaikha. Abono Communist Party khainai ang leader rok no bo ang koi sai tong le. Tabuk norok bo revive wng sidi. Agin je o go hai tong, abo hai tang sidi. Yes man tang sidi. Nini ha nwng sisiri. Nwng ain pori di. Nwng sidi. Nwng sikito bole. Medical pori pori di. Baksa baksa ano sao. Wanjwi rok phaiya khe chwng kwmai thango. Mizo rok khai tini wanjwi, Mizoram o wanjwi rok pora phwrwngwi tini borok kasa tong. Naga rok no bok da pora phwrwng. Keralian rok bok da pora phwrwngwi. Sika boroni phaikha, sika biyangni phaikha. Tini baksa baksa o Ingres hwnwi, Ingres rok tei swrwnglai tongo sao. Bol pasatto sika hwnwi norok phwrwngla Western ni education. Boroni siki tongwi, boroni siki dikha phaiba, joto Western country sibla. Discovery khaini bo country. Ang waisa kaham sika khlainai, kaham tongmung chanai, kaham somaj bai tongnai. Tai nwng joto prithibi ni gwnang gwnang, susikito buddhijibi, joto jagao, bo jagao tong, abono rwtukdi, borok tam khai wngkhna. Baksa baksa sao tini, chini Daram Podo to bo saka, tam hwnwi chini bororok Goria mwtai ba Sanaton mwtai khaiya bagwi bigra saka, homok saka, somok saka. Hwnkhe ang sanai mani khe mosi. Tini nini American sara prithibi ni joto gwnang rok bising khorok bwswk nai nini tabuk. 100 jona bising bo aro tabuk kainto. Borok ki nini o Goria mwtai puji ute thangnang sini o sikamung mwtai tubui puji dangkha ang proshno khaio. Jonojati Suroksha Moncho norokni bokhorogo jodi Songbidan sijak tongkha khai, norokni bokhorogo jodi himkha khai, norok dhormo tei Tiprasa no thwngna nanglak khumo. Omo hai khai ojra ostro to nangkho. Norok wansukdi tini hoito norok khlai thangkha. Obo norok phunuk rikha, police tuli jakhan charigi rama rwi. Kintu norok tanga aptike khlaikha, Christian rok to nokno kun din omo hai khe kunu humki riya kho. Kok khai nono sirina naio ang. Ain sidi. Norok niji bokhorok bai khlai maya. Norokni bokhorok kwrwi. Nongni bokhorogo kisu kwrwi, nong aro khe evil spirit nong nogo khlai crash khai tong, crash khlaiwi. Nong bom tom kwrwi. Nongno wansuk lead khai tongo. Wansuk naikha Tiprasa rok sikitwi wngkha. Tini Western country Christian rokno tangwi ko agini Pen Chakraborty o khulom khulang saunu. Jokhon Twidu kaisa meeting o bo salangkha. Tiprasa rokno norok bobono kinai mukumui maisa rang se kirdi. Ga Tripura o tabuk jotoni bo somaj agok tongkha. Bo dhormo no follow khainai rok agok tongkha. Christian. Tini Dalong rok. Borno ST porjonto parliament porjonto kok kasa kasa de man. Thangwi songni Reboti no. MP Reboti Tripura. Chini borom gwnang takhuk ani phayung no. Sungwi di. Tangwi tini kakha. O Dalong rok bo dhormo bisase. Tini Rampodo Jamatia. Tini ni Jamatia tangwi chen sara biswa boren nangwi tini IAS officer bangwi maya. Tangwi direct tak masa IPS, IAS wngmaya kho Jamatia hodao, Jamatia population no. Oro ang samprodayik khe samaya, nwng jokhon sakha ba, nwng jokhon sa Goria pujinai rok ba kasu kasak ta kasai maliya. Tini o Christian Tripura no example so, Dalong rok Indian Foreign Service, nin Tiprasa Debbarma rok kwrwi, direct Indian Foreign Service tong. Kwrwi. IAS, IPS koijon direct mankha. Tini songkha kom. Erpore Bangladesh ni tini chakur chakumar rok phaiwi bwswk jotwi nini o gorokni o Tipra ST rokni kotano borok tlangwi tongkha, bwtwi office adlok capture khai tongkha. Aborok to o Jamatia hoda hini tongnai rok plus ang chini da Rampodo hai neta rokni bokhorok rokni ang semiya. Aborok borok wansuk maya kho. Gaboni bagwi no ang ta koijao. Nwng jodi no aswk wngkha ang onek wansuk naikha, nwng Jamatia je thwinai rokno phano control khaina khe khai tongdi. Others Debbarma tongmano ochai, ochai khe nwng khaisok solom hai khe ta solordi. Ang koyu. Abo belai hamya. Tamni hwnkhe kuno dino chwng Christian wngbai, Christian ni Debbarma rok bisingo walaima bo kwrwi, bwthalaima bo kwrwi, kwthang hakor phamo kwrwi. Kintu Jamatia hodani bisingo sikok mangkhorong porjonto hakor kwthangwi phobwi norok gum khlaikha, aborok chintan joto toicho tongo. Bichar bebosta omo hai khe upojatini tongmo bai wngya. Sinai jati singna nangnai. Tangkhe international human rights rok wngna nangkha khe, Universal Declaration of Human Rights tangwi wngna nangkha. Tang abo khe wngna jakha. Aborok kaham khe sidi ta. Siyang khe ta sadi, ta khlaidi. Ose nang nungya rang kisa khlai ka chakri khe nwng ST quota, sai tong ST quota batil khaina so. Nwng se batil wngnai ble. Nwng se batil singwi tongkha ble. Omo permanent de ba? ST quota reservation permanent de ba kobor mamang se ble Tiprasa ba? Mo permanent de banaina ba? 10 bosor bosor parliament amendment khlai se ble. Ha? 10 bosor por por khlai amendment khlai khlai se abo tabo extend kotone khu. O BJP ni main adorsho uddesho tam saidima. Oro taisa Brahmon adhipotto kharinai RSS songsanai sabba. BJP ni yaphang yareng RSS ba Jana Sangho songsanai sabba. O Sama Prasad Mukherjee, West Bengal ni Doctor Sama Prasad Mukherjee. Siyang kai sidi biyang biyang nangwi kai kase ko gubui. Nang nuya kalaya Kartik Urang. Hingkhe Tripura o tini nwng Urang rok, Munda rok tongo, ma bwswk professor, ma bwswk director wngkha, wansugwi naigra sidi. O soi nang nungya, sak sakno Bhagwan swnamna muchungwi rok dophano amo hai rok khlai tongmani chini bahai ble. Ang saka ble, nwng jodi no Rampodo Jamatia borom gwnang takhuk, Tiprasani Bidhan Sabha seat 80% nini RSS Jana Sangho tumung tini tubui kha kha Harijan Debbarma. Nangkhai ang bo kamchwlwi twi swlai anta. Bai kai swlaina mankha ani ang surima Isor kubui. Ang bo Tiprasa yokna bagwi suri tongma yok thangkha. Hingkhe assembly seat tabuk chwng 50 sa man thangkha ta 60 ta o. Tini Rampodo Babu song Janajati Suroksa Moncho sok twi phima kha ta. Ang aphuru kai i bongni o Goria rong soi hini aphuru ang nina Goria phano khikrok gaja gaja burang galagano. Phiya bo lokhon to tong, kichu lokhon kwrwi oro o. Nina Goria mwtai bo buini mwtai se, foreign mwtai. Nina chodo debota bo phatan mwtai se. Nina tabo 51 feet. Tripuri Sundri bo 700 bosor boyos se bini. Srishtikortani boyos ki 700 bosor da. Prithibi yaphang simino. Bible sastro adi pustok porinai di. Prithibi, char, surjo, nokhotro, tal, sal, twi, snama, nokha snama, joto kok porinai di adi pustogo. Ang abo Bible prochar khai maya. Ang bo hampai hama ang oi nai naikha. Tini North Eastern no chwng tribal tongmani tini Naga rok tamse develop wngkha. Agi borok tan sai tongma buma pha bridging tan samani. Mizo rok tangwi develop wngkha. Nwng sai tongo Goria. Nwng ar Mizo rok ni aro ni o sikam rok aro choba khlai se nwng Goria mwtai twi phemani borok bo yakak rohor kana no. Tabuk khe nwng khe abo bai se a Goria mwtai twi se gorbo khai tongo, borai khai tongo. Phai di ta nwng, kubui no sapai di ta. Nini Goria ni boyos bwswk poronto ka o thanang si o ta sikam roi choba khlai si raja twi pheble. Thumui twi pheble, mwtai thumui roi twi pheble. Nwng khlai tongdi takhuk. Apoti kwrwi. Nwng Goria khai nwng Goria kwrwi o tabuk kono Bhagwan sikar ble. Bhagwan Sri Krishna hai Bhagwan tabuk Kartik Urang ble. Kartik Urang pha khulumnai tongdi. Ang kuno apoti kwrwi. Phiya o Tiprasa, ang bo Tiprasa achai khe bak. O Tiprasa ni odhikar twi se chwng srai srai nangnai. O chini ha, chwng rule ma khainai. Amtwi doba bibik dobik nina bahai kasui kogoi saksa rang kiching miching khlaikha. Chakri agi kaham khlai pension wngkha, MLA wngkha, wngkha hatar kre gorji utha. Baksa baksa so 5 bosor montri cha, bo to 1 bosor montri se. 3 diner beragi. Chinta ram pondo. Ang bo ikon bekti do sa, tar ang bo bai wngkha khai tongmano. Tamni khe ang bono naisleya. Kintu bino tongmung samung doba dibik bina mwtai hinya. Kolop jakha swkal kolop jakma hai kok rok thung thatang khlai khai tongmani. Sapre ta nini Biswa Hindu Porishod ni phai Agartala o tu debate khlai ta. Nini Biswa Hindu Porishod ni je ba nini je Mohan Bhagat songrok. Nini aborok tubui Tripura o tubui seminar khai chwngno ringni ta. Chwng proshno khaiyan ta. Bo Hindu no sorgo sorgo rakha khainai. Tiprasa bo Christian nai rok bo tabuk bo santa 4.35% se hingkai. Tei bad baki percentage bujo tong. Ha? 95.35% no non Christian ble. Hindu ble. Bangladeshi kharphai Hindu rok ni sek bati tango ro Tiprasa Hindu kwmai tongma khe nugya tone. Kana to norok. Ang wana o norokno. Norok ha borok o dopha se phaimani swraimungni bwthai paisuya. Abono tei swraimung nangna bagwi phaima si. Wansuk di. Dormo jesa ba khaitongdi. Abono khe nini bohogoni ruching ma hai. Kebo wahan thokjago. Kebo a thokjago. Kebo toktwi thokjago. Kebo pohan thokjago. Kebo mera bahan thokjago. Kebo takhum bahan thokjago. Kebo pharuk bahan thokjago. Aphai nwng chai tongdi. Nini bektigoto bepar. Kintu o nini je sehara. Nwng Rampada Jamatia tini RSS khlaikha, Biswa Hindu Parishad khlaikha, Khatriya Samaj khlaikha, nini sehara poriborton wngsinai? Ha? Nini sehara bung logwi thanai? Chamdani matri bangwi phainai? Ha? Nini asol main problem kle nwng montri MLA chabaino aswkbaino toreng toreng tongma ha, abo ba kwma sible swi giyan hai sible borokni baba. Borok giyan no apti ba swi rok ba kiching misa gisti rok chanani mairang twi pheke bukcha rok bukcha ya mai khlai suna phayang pondo bahalai tongo. Bono mai rina khe kwrwi da saimya mairang si nugwi tongo bahar rok o wngwi. Abo hai se asok abo chinta rok se maya kanai. Ang tini rok no kori tongo. Dopha napti kai sak bai sak discipline khlai sida ang koijao ang nongno haya samaya. Phari, let us come together, find out the reason and reasons why we had been fallen such condition. We have to search. Chwng tamar rwlainai. Asol Tiprasani problem ki o Goria mwtai khulumya wngwi? O Tiprasani problem ki Christian wngmani bagwi? Ha? Kintu ani my side o, ani mokolo, in my eyes. Ang jokhon ani babu Sanyasi songwi naidi. 2017 thuyo. Sanyasi rok sokya. Phosi phobu. An buphano. An buma songno. Songwi naidi Sanyasi. Chwng cherai phuru se borok Sanyasi ri kwchak ngojak. Tini ang Christian ma pori wan bupha bano chwng wngya ble, nwng ano Christian wngkha ani bwsla ta phai hinya ble. Nok kaisa se. Ang takhuk bukhuk tabo non Christian ble, Mahadev pujilai tong ble. Chwng kunu walai suklai kwrwi ble. Tangwi norok ma hai khe, obo hai khe o jaga romti tungno phai. Ang norok ni bokhorok bai abo nugo ang se mano. Nong bokhorok bai tumaya. Norok omo hai tei Tripura o omo activities no bondo khlai di. Dormo chwng khai tongo khai tongo. Sonaton ka Sonaton Puran phunukni. Nini Ishwar ni jodi glory phunukma kha phunuk sidi. Ishwar tamni bagwi prarthana khlai. Nini ta Tiprasa Hindu ba suchon khaijak phaimani Hindu dormo Brahmon bai suchon khaijak pai pok thang haida. Phaide ko ana thano boi tongo bo kaisa oro bo oro boi. O boi o je bahai khe oro land management o je kok sijima rok obo rajan toitho bwswk kai tong oro o jaga raja thipuru sulo drun rima rok kaisa kaisa Udaipur ko tongphuru rima rok Morunto dan Bangla bai khai. Hingkai Brahmon suchon no tongna muchung haida. Ha? Tabuk kun dino kono bishop father rok tini Ingres ko Tripura phaiwi Christian wngkha nwi. Oro kundu Christian rok oro jaga pai phaiwi oro muti khlai tong pai kha borok dokhol khai tong phaima totong. Na jaga sanwi norok Christian thwikha hingkai norok sorgo thang hingkai jaga 50 kani rinai, 10 kani mannai, 5 kani mannai abo hai kono Christian rok totong. Kuno Christian rok chada sumlaiwi bokhorok phatir bulai man tora tong Christmas rogo. Ha? Agartala o pornai rok kun dino Durga Puja phaikhe Tiprasa rok bwrwi wngthon chwla wngthon, osti rok tangwi ma tongo, chonchol wngwi ma tongo, kiriwi ma tongo, chada thumjak tongo, sab bo dhormo darai. Obo Christian dhormo darai rok twi khlaijak. Sikito, susikito sakno khe wansukdi deeply. Kaham manwi be practice to good. Excellent things, you things for excellent things. Practice for excellent things. Bo je dopha kuchor kotor tamoni wansukwi borok ting khna. Ha? Ha, yes, definitely. Ishwar tongo ang kwrwi hin saya. Khajan takhuk bukhurok. Abo je Ishwar kwrwi sa bo murkho se. Kabang so permanent solution bagwi phaidi khajan takhuk bukhurok. Sir, kaisa nwng o jaga o saka thik tongo, sanani swkang tei kisa kok swngmung kasui phaikha. Tabuk to nai tongnai rok prai 200 ni above nini kok thaino khwnawi nai tongo. Aboni yagulo 58 jona side katwi sa like khai mano chajaknai. Kintu sir, Tiprasa rokni politics, Tiprasa rokni jat thwng kwrwng age simi wnglai phailaimani TUJS, INPT, IPFT, tabuk Tipra Motha. Tamni bagwi Tiprasa chikonsa party khaimani yagulo o regional party hwnjagwino national party bai alliance wngnani nang. O sanmung no maya sini no alliance o tha thanglai. Sir, obo bo jaga pher wngkha na sir? Obo pher wngkha, akhe sakha bwle. Ang yapha sedba. Joto leader phainai rok, oborok jotono national le abono. Nationalist mani kaisa tongo. Omorok khe jotono tam kha professionalist. Nationalist omo professionalist. Borok khe bebsa. Bumung khayani, ang MLA hinjaknani, sir hinjaknani, gari kanani, salary rijaknani, a jagao tongo. Aro si. Tabuk kok ni kok sao no. Chini bukhuk ani bukhuk Patal Kanya. Bo sao tam saka, he is the only chosen of God. Bini kok ro ang khna kanai kata ko. Gai salsa kana so bo. Bo Christian tei bo ano wngkor ni swkang election swkang kaisa ei je election mani gari bisingo bini wngko aphuru bo bini wngko Bolero gari bisingo ha oi kwnwi khe kok salai sao. Patal nono bo tamo khna mani nungo tabuk joto mwtai atai khulum tongo abo hai khe ang swkmani bo sao. A joto mwtai ek hai bo dara sao. Ek hai si sao. Hingke ang tini Mahadev de Mahadev locket kanwi suri phaiman. Swngini ani paro protibesi tatal hingkai phano druk tan sadi. Tei se birman mansu, swkal burasa hai kali thumnai rok boni rok se marisu. Hingkai bolong, borong bwrwi, mwtai bwrwi, homok bwrwi, hingkai norok abo ang swkal bo Hindu ni je koni mwtai bumung tai sai ko sai khna mano. Soto bumung o Tiprasa rok tabuk kwtal khai je rwkha wang net hai tino haro. Tam khna doro, lampora, akhata, bikhata, burasa, thumnai rok, boni rok, sangrongma, mutai kotor, twima, songotrama, noksuma, mailuma, khuluma, hasukma, hingke abo hai khe 14 ta mwtai, abono 14 debota. Wansa kok bai khe Uma, Hori, mwtwi Bishnu, omok somo rijak kha. Bobono nwng tabuk romsanai sadi. Difficult. Gorian Ganesh hinsi jak kha. Nwng abono tabuk protibad khai maliya. Ha? Mailuma khuluma hingke Lokhi bai Saraswati rijak kha. Tabuk nwng abono Tiprasa rok khai maliya. Even nwng sono Anando Moyini ashram dokhol khai sika. A jaga tabuk khe bung da khlai kha semya khai kana. Abo o 2000 before. That is 1991 nogo Sahadev Kotor thika. Bo bai ang salsa Governor Sultan Singh tongphuru bo ang ma thangkha salsa. Aphuru thang ang logi tei khoroksa tong sabo ang simi chwng kwtham. A Mailuma khulumano o Anando Moyini ashram aphuru tabuk hai dalang kotor wngya khu. Tini set se kwchak khlai. Abono kok khlai Mailuma khulumano chini Tiprasa worship jagano teisa review khai di hinwi mani memorandum kun sabung cheta. Abo khe jingoni amal kok, jurni amalni kok. Khajan takhuk bukhurok. Tar mane chini Tiprasa thwngkwrwng bodol no jara khai tongnai rok. Sudu nijini sarthoni bagwi simi bwskango memorandum. 80%, 80% sarthoni bagwi. Nwng oro Agartala o Nipen Chakraborty ni kun nokla tong. Borok khai dophani bai khai kwlangkha. Boidyanath Majumdar kar kaijak langkha. Tamo to bini nok kaisa kwrwi. Chini Tiprasa ni joto TUJS ni leader phang thun. Jekunu leader phang Agartala joto nok khlaio. Para tong phano oro khlaio. Tongthok chathok tongna bagwi. Ang para khaimya tongmaya tong thun. Khe tong phano borok tangwi boni ri nwng thai sang phani. Main issue no borok yakari. No Tipraland, no rest. Hinwi phaikha IPFT rok langta chengta kasulai. No rest, no Tipraland. No rest, no Tipraland. No Tipraland, no rest. Tabuk saka, no Greater Tipraland, no rest. Takhe tangkha. Takhe tango mang rokha. Phaite, phaite ang agino sai paikha norokno. Kerang kothoma khe koyekbar saka, chini borok ano hamjakya. Ang saka, ani thani kaisa ang research khlaikha, ang saichung simiya, All India Organization bai kwrwngjak, phaidi, Kerala hoite arambo khlaiwi, ang bwswk kobon kuchuk, a baksa phai buisao, ang Tripura bui baksa kwmai thaka se tongo ano. Ang aswk khe gurikha, ang aswk khe rwtukkha. Sesa naimani, chwng swngcharni kerong bo swrwngna nango, law. Karon gonotontro khe law rwngmaya kai nwng jekunu somoyo parliament ni MP phai kok saimaya ble. Sasa sarya ta nwng. Hingke party bohiskar khai sarijaknai. Nwng tabo ain srijak khe nwng ano nwng jekunu MP khai rwlaibo. Ang wansa bili bo basan ni glak. Pheba aini kok nang sanai. Ang no koni kok thaka tabuk ang bwsa Lok Sabha nwng MP khe rohornai ang sai tong ble. Jekunu party pha Tiprasa MP khe ano vote rinai sa ang. Ang tamo sai phai. Waisa bai nang sara India ni main ain srama jaga bai parliament si ble. Bokhorok hapri rwno ekbar baino. Kaisa jati no hai khe 25-26 bosor C category khlai phatan borok dai tubui oro ha segwi rimani. Omo hai India government de wrong khai tongma mo international law mote genocide crime se India government. Chwng jati sikoni swkmana bagwi kuno rashtra songma tongba. Inalienable right. Jekunu jati sikon saichung di individual wngthun, group wngthun, rashtra songno aino sijak tongo. United Nation Declaration kaisa 111 ta articles o srai srai sa tongo. Preamble sajak tongo, safeguard ni bagwi. Personal othoba national kaisa group ni. Kaisa Tripura o tamo kha chwng. Tini kerong kwrwng rok biyang tong. Ain kwrwng rok borok tong. Ang bo sai tongma ki ani kok sai tong. International Universal Declaration 111 ta articles tongo. Gosona khaiphuru. Aphuru safeguard ni kok sa tongo. Aro kono jati kaisa, all human being, all human ni bagwi rijak tongo. Inalienable. Kisa kwcharo nini kok sasuna klai sinai Sudip Debbarma hinwi khoroksa nono question khaikha sir. Nono borok koi horkha Sudip Debbarma koikha bubagra soho chwng jotono pal khai miliwi kaisa naharmungno sanlaikha tamo wng? O kokno nono question khai horo. Takhuk Sudip. Sudip Debbarma. Correct. Sudip Debbarma nono ang teisa sana muchungo. Ang jokhon 2 tarik April, Sridam Debbarma borok mwnang, nwng si sini saimaya. A somoi tabuk je MLA, chini takhuk Ranjit Debbarma borok mwnang MLA, tai aphuru Sumen Debbarma, amai tei char panch jona TSF rogo tongo. Ang 2 tarik February, thangwi Pradyut no ei je mo boi. Ei je mo boi swijak ani jotono oro tongo. Buphuru refugee phaikha bo aino chwng violation khlaijak, tamo khe odek khlaijak aro 41 pata. Omono rashtrapoti, duita rashtrapoti ang rikha. Wngkhe phai rinai chwng teisa rajyopal through te. Hingke ophuru ang bono saka chwng phari social justice movement khainai. Bubagra ang se puila swkang sanai takhuk Sudip khnadi. राजा प्रजा जब इकट्ठा होगा, हमारा मांग मकसद पूरा होगा। ये हम मेरा, हाँ, ang saka, ang obono mera kon sawang, mane biswas, ang poito khlai, believe, ni ang sai phaibo. Kento sese mese tamno kabo, Greater Tipraland mane IPFT ni swbaina bong uddesho main tam tongma phuru IPFT swbaina moksa bongni. Swbai mankha kaham kha, bong jaga tak pura montri ham mansinai. Jara IPFT khainai khna ton. Bongni je moksod abo si Greater Tipraland, Tipraland. Orthat kintu law wngkha Article 3 ni kok si. Baksa borok to sai tongo tak phano Article 2 3 hinwi. Aro sisi borok confirm yakho. IPFT leader khainai rok bong yakho. Tei mot Tipra Motha khainai rok bok yakho. 2 3 ya, 3 only. Specific Article Part 1, Article 3 hingkai within the Indian state, taboro ni kok sata Uttar Pradesh tao kotor. Aro bo tak state state kari mano Article 3 no se parliament o amendment ma khainai. Hingke Article 2 hingke tamo ta Bangladesh ba tabo Royal Bhutan. India ba hapaina hingke Article 2 no use ma khaio. Aboni example de norok nainai di reference nainai di kubui jahnai norok law boi paidi. Ei je Songbidan mo boi paidi. Ha, oro paikhe norok reference kaham man thangano. Hingke oro srai srai tongo tamo. Oro je Article 2 hwnkhe 1974 o use khlaiwi 75 o purnango bai rajyo kha samno tabuk chwng saimano North Eastern ni chikonsa rajyo ni saka kaisa Sikkim, Sikkim Bharat bai ontorbhukto wngkha, borok bo kaisa rajtantro tongmani no. Hwnkhe borok 1,62,000 population a somoyo 1971 ni jonosongkha census o bongno 32 ta assembly seat khlaiwi rikha takhurok bukhurok. Matro 1 lokho 62, chwngno a somoi 3 lokho ni upor tongo. Chwngno a somoi jodi no Bharat hama loge loge no purnango rajyo rwkha khai, chini ha-o tini omo hai kunu controversy phainai kok kwrwi. Ang kha khaio takhuk Sudip clear wngkha na hinwi. Hwnkhe tini raja bai chapjakna bagwi ang tabuk sable tini social justice chwng assembly seat thana hwnkha khai tini bo phaidi. Kintu nini o leader rok bo tei bo sat bo maya bo thek phai maya ang sarikha. Takhuk Sudip try to understand. Nwng khaina khe phaisidi. Khana se phaidi chwng khana kaisa committee form khainai. Press club ni ground floor o khana phaidi 10 ta ni simi 4 ta jora. Khana chwng achuknai. Nono simi in general jotono kok bogo jara interest kubui no phaidi. Ebong je chwng je organization khai tongmani khai, omo chwng oro kwtal khanai maya mo. Mo khai Rashtra Songho bai recognize khlaijak. Indian Confederation of Indigenous and Tribal Peoples hinwi mo Rashtra Songho security plus India government bai register manjak. Hingkhe omo all India ni operational area. Ka chwng abono committee khana chwng khanai joto interested khe phaidi. Oro keboni koiya ang leader sana bagwi ya document jotono proof naidi ani kok bai ta himdi. Ebe norok saka omo pore khai chwng khai chwng national international leader twi bo seminar khai mano. Tai Tripura ni bo. Tripura ni bo jodi no saka international level sini leadership training rwna nango ba law porina nango sini organization twi rohoro. Kebo saka chwng international through te o je norok jate recognize o sono, California ba tini ko New York o sono leadership 3 mas ni bagwi, 1 bosor ni bagwi ang training thanai. Phaidi magna thang phai chana nwngnai plan khoros jotono ekmatro nini pocket money simi borok aro system o kwrwi. Ang tini srai srai khai khai rikha. Tamni khe ang Harijan Debbarma, I am suffering like same you. Ang kento tini obo kok sano, ang wansani bagwi birodi saya. Wansa jo musibat mein phas ke Tripura mein chala aaya tha, wo kaha jayega? India mein jo aa gaya, India mein rahega. Lekin sirf Tripura mein reh ke rahega, aisa nahi hoga. Mera baat aise hai. Ang sanai man tamo, je borok tini Bangladesh o kiri korong jeswk khari phaikha. Borok tabuk biyang kibil sanai ma. Tongthon, India government borokno settlement nana muchungkha, ri tongkha. Kento amo hai khe riwi Tripura hani obo oroni bumui putra rok sokomor khinani, sokomor jaknani, abo hai ain kerong khlaijaknani, norok obo muchungno tong. Muchung tongkhai sadi. Tabuk chini je respected ani brother, bo deputy chief minister chakhai nwng Tiprasa tam khlaiman, nugano ble. Sese mese chini brother Mebar samani, swgwi nai de bon tabukno. Nong sinijak no bole, ang sinijak bole. Ano bo sao dara. Ang onek kisu scheme kaham kaham bo khaina naikha, khai file si place khaiya, pass si khaiya, nang takhai sari. Bagi TSF phaiphru, ha? Bo tini bini bai satongman Delhi rogo kaisa chini tribal ni kaisa aro boko khlai hostel o khaimang khamu ba. Tribal phai kuti kuti rang phaiya chwng tra tra Delhi o chwng. Tripura ni simno, Tiprasa bobon khaimanu. Ha? Boita Buru, Buruland Buru bobon nela khaitoni kha. Sir, 1 minute, nono mane kwcharo hai hai kok sasuna nangma kwlaio sir. Kwbangma comments rohoka kaham no nono rohorwi tongo tabuk bo chwng khajani takhuk tei bukhuk chwng kok kwthang Tripura nai tongnai, joto hasteni Tiprasa lukurok norok, comments khai norok swngwi mano, comments rohordi. Jodi bujinani tongkha hwnkha khe norok swi rohordi, swiwi chwng sir no reply rwdi hinwi chaitoknai. Obono tabuk haino hai tei kaisa, Sopon Debbarma bo swikha. Sir, Tipra Motha tei BJP alliance ni kok je tabuk social media o viral wng tongmani, obo kisa tei kisa swrai swrai khe sakha hwnkhe chao hwnwi Sopon Debbarma swi rwkha. Tei kaisa rohorkha sir. Sir, buphuru, mane buphuru nwng movement ni bagwi ongkhor sinai? Ongkhornai ari. Tiprasa Shillong hwnwi khoroksa bo ri rohorkha. Acha, hambai. Tabuk nwng je sama proshno tongma kha. 7ta jora live chwng cholinai. 7ta jora no no comments rwmani khajani takhuk tei bukhuk. Tabuk kaisa saka, o je alliance wngkha khe aboni twi buju to kubui areng. Ang to yaphango sai rikha takhuk. Obo wngkha Prothasa Tripura. Sopon Debbarma abo takhuk Sopon. Nono belai hambai, nwng sai mano mo chwng Prothasa Tripura abo to social bara lo choli tongo. Kintu tini abono twiwi je oro chwng tatal hinmaya wngmani karon khai Tipra Mothani kunu leader phano press conference khaiwi je tabuk social media worgo je chwngno alliance wngwi omo khai je rajya sarkar administration bo thansa nang mani kep abo tatal hinwi kaisa bo sanai kwrwi ble? Sanai kwrwi. Aboni bagwino I can say this is 50-50. I mean that I am not saying that it is true, but I cannot say it is lie because the leaders of the Tipra Motha till today, they are not saying it is totally, mane, media is false hinwi bok saya ko ble. Silent ni ka bisi dak borok Delhi rok burung burung thalai tongmani. Hingke obo borok je social media ongkhor tongma bai, hingke o Prothasa Tripura no borok sai mankha, Prothasa Tripura je sai tongmani, borok omo hai khe tamo omo hai khe publication khai hinwi borok ni leader kaisa phano Jodi kubui tong khe reply ri ri mang khumun, tumung borok aborok omo hai jodi no alliance khainani kunu bwkhao kwrwi ba bongni abo yapri se tongmani jodi kubui kwrwi hingke ta. Hingke oro o nwng tatal hinwi manya. Abo phlangkha, tei kaisa tam saka, Shillong takhurukni Tiprasa Shillong. Buphuru nini movement ongkhor sinai? Movement ongkhorwi already no ongkhor tongo takhuk, mo bo ongkhor tongmani no, phiyaba ang tabuk borok committee khanani bagwi, semono kaisa chwng committee khlaimani, 35 jona, 37 jona khlaimani, jotono kirijagwi, humki rijagwi, awareness khlai manya. Ani tabuk movement, mane chini movement, ani movement, chini movement, ani thesis wngkha khai. Chwng puila swkang tong kerong raida Bharatni Songbidan article 1 ni simi 51 chwng sina nangnai khnadi takhuk. Aphuru election ni chapter rok additional somoi mankhe khlainai. Salsa bai chwng jekhane khane 3 ghonta 4 ghonta bai kaisa 1 ni simi 51 article no chwng srai se khe miya. Hwnkhe o jaga o, o boi sika, o boi no ang joto yaphar sinai. O boi tabuk nwng takhuk Shillong bo anthrain tlang thang phai di aphuru kai. Pori di study khai nwng se bujok man sinai. Nwng obo ani bo boyo tongma article imana abo thik da tong nwng similarity to tong nai nai di. Ang saka kok kok 342 mutwi tongo ST ni wngkha manani abo Rashtrapati mutwi mutwi khlai kai nwng abo nai nai di. Ani kok bo ta him di. Ano leader himbo ta song di. Ang leader chana bagwi ya, montri chana ya, ani kohor hamsi tongnai. Ani duty khe ang Tiprasa wngwi kaisa asaka. I has born as Tiprasa. I have to be those for Tiprasa. Karon ang sai mankha, chwng jodi no mutwi hai khe, dada saknang ya basi okti ya hwnwi kaisa bwrwi borang kok tongma hai. Omo hai khe movement mang khai thangkha ni kha iko. Greater Tipraland sara tei kunu compromise kwrwi aswk bwrwi chwrai joto ongkhorlai kha. Takho nisprop. Chati thwima hai lengmwi thangkha. Tabuk khai ko montri sabha se phailai thangsu. Direct fund, hwnkhe chini borok sao tangkha direct fund kaisao. Ang saka abono bo sai paikha swkang no. Direct fund bo nwng oro sadinota kwrwi. Abo kaisa nodal officer tongphainai central ni planning koni. Ei je wngkha Niti Ayog ni. Takhe to Niti Ayog no planning hiliya tabuk Niti Ayog swnamno. Niti Ayog. O je BJP phai mankha Niti Ayog change khlaikha. Hwnkhe aro police proshashan khomota kwrwi takhuk. Ha? Ani kok khai Tripura o wanjwi niji pojonto gosilai tongkha. Jara sikito buddhijibi baksa baksa West Bengal ni phari norok kaya kha ang bumung tubu seminar khaina kha sari norok saka khai. Borok podno sao nong Tripura ho tang nong aje podi dabi khlai tongo nong borok rok hwnwi. Bongara wansa dolit kwbangma tong bole. Nongni ha norok sari ta wansa birodi andolon ta khai chini ang bo wansa wngwi sao. Kento Tripura le nong ha si ble. Ha, born and brought up norok jormogoto se nongno rajmala tongo 184 jon raja hinwi norok sai tongo. Abo kubui no chwngbo sai mano Tripura raja tongo. Prithibi se thana khe birol to hate birol tom. Tang bagwi norok omo hai khe direct kendro sarkar sasti. Tang norok Bidhan Sabha kwbang san kha kha aphuru phaisir 1941 toitho phaisir 31 phaisir di. 1900 chini oro chwng sai mano 1874 ni simi census arombo khlaijak kha. Sara Bharat borsho census khaima loge loge chini Tripura khaijak kha. Hwnkhe baksa baksa sao Tripura ba agini simino omo hai chakla rosna ba chakla rosna ba tabuk norok sai mano Bangla no ba machine dokol khaima se jaga. Teisa ulo Ingres rok kwplai phaikha hwnkhe yakar marikha chini raja. Kirsoro kisuna amal rogo. Norok abo kaham chari rajmala bo pordi, toitho bo pordi. Sir, tei kaisa kwcharo Milon Debbarma hwnwi swngmung phaikha. Khajani takhuk tei bukhuk song haino haino norokno proshno swngnani swkang norok comments khaimano 7ta jora tini sir bai jodi sir ni thani swngrok tongkha hwnkha hwnkhe norok swngmano chwng joto mansak, sir ni thani khnanani chai tongnai bobo sanai 7ta jora chwng norok comments khaiwi norokni swngmung swngdi uttor rwnani chai tongnai. Milon Debbarma saka sir, BJP bai Tipra Motha alliance wngkha Tiprasa rok bobo hai wngno. Abo tak sakang saka. Tiprasa bai mane Tripura o jekono CPM pa khlaidi, National Party, tabuk Congress pa khlaidi. Borokni jehetu adipotto, borok majority tabuk borok sasono tongo. Nono jekhe phano Tiprasa thansa wngkha khai. O ko TUJS ni amalo, TUJS paidi rohoka. Paithangkha ble. Ses. Nono waisa khomota chariwi bisma swbai roka. Iko IPFT ni wngkha khomota tabuk khainai tabo mo ta Tipra Motha kwrak wngwi tongkha. Hwnkhe o khwarang khwara twlangwi o twino twino khanai bisakto twino khani khani non durbol kha rosnai ta obo durbol khaijakna bagwi sokpai tongphai kota jora. Alliance wngwi thang ang khai. Ang naima bo sakala kunu sadinota ba kunu jeka odhikar twi abse kwlai khai wngya. Borok se Tipra Motha bwrwi chwrai thwikhe thwitwi hwnwi aswk khe raja phaikha hwnwi tongthokjalai tongmani. Sokto babe mokabela kheno ang se teibo bwkha tongmani. Aswk khe chwng andolon khai kaita chwng nangkhai pura joto Tiprasa MLA BJP ni phangto CPM to nogo nogo thangwi chwng bong jati gosini convince khlaiwi joto resign khlai rwi chwng Tripura ha o waisa no tei kungthai bara tei montri sabha thalia bisar maya sak oro Bharat sarkarni parliament o debate khlaijak ton, ang pore Supreme Court o bichar khlai ton. Bahai khe Tripura ba Bharat ba hama pore Bangladesh or kiri koro khat phainai hani mali wngkha aboni bichar ni rai maya sak chwng tei oro Tripura o Rashtrapati sason ni ma khlainai hinwi yakar lai kha khai. Onek bwthai manthango Takhuk Milon. Takhuk Milon Debbarma sir saka srai srai kheno sai khna rwkha. Aboni pore tei khoroksa swngkha Titto hwnwi Tiprasa. Sir, tini Jonojati Suroksha Monch rok rally khaimani tamo uansugwi khai kisa srai srai khe sai khna di. Aha, Tiprasa Jonojati Suroksha Monch takhuk. Titto. Ne Titto, nwng khna di. Obo tang, o tini swkango ang saka, borokni to ageo ang saka. Borokni uansukma kai je bongni bokhorokni phaimaya. Wanjwi chok chok norok sob somoi no joto sambilan tini rok bo tos tongna. Hwnkhe borok khe RSS Jonosongho hwnkhe wanjwini leader Doctor Sama Prasad Mukhopadhyay, abo Sama Prasad Mukherjee, bono founder oboni. Bharatni kaisa Jonosongho hinwi, Jonosongho telok taka RSS. Ang asa khlai nwng buji khra. Amo bagwi borok tabuk jotoni kirima hwnkhe silai tini em ki borok kiriya. Borok kirima hwnkhe joto chetona gwnang, chetonasil. Hwnkhe Khristian rok nwng bo saimano, Khristian rok every Sunday, every Sunday hwnkhe girjao Bible class khaio, chetona rio, kubuino sao, kubuino phunugwi rio. Hwnkhe abo kubui bai kaham. Tei sere Khristian tei tongo khe aro Isorni atta tongo kaisa, abono Phola Kwthar. Isorni atta kubuino dorson rio, phunugo, saklai rio. Ang tini nwng bai share khlai, ang o position o tabuk tong phaima ekmatro. Ang bo kaisa sadharon chakri khai tongmani. Ang phaiwi jokhon Jisu Khristo ba ang imang twi phaino sawi Mahadev puji tongmai tok yakarwi phaikha, aphuru ang saka, "Nong dopha kamai thangna wngkha." Wngkha Isorni atta khoroksano, srishtikorta khoroksano. Aphuru ano saka nwng, ang Mahadev locket kanwi aphuru soina singna han tong tongma mo 91 ni kok. Ang 86 hoite 91 jora Mahadev si puji phaikha. Ani background thangwi ani para songni tatal wngkha aphuru nwng juta tubui phaidik, ano phai nangkhai rapha rapha phai nang guarantee sidi mano. Phiya ba jokhon ang rutuk kha ani, ang agin simi TSF khlaiwi 80 somdango takhuk 5 mas ang along nogo chapjak ani yasi takbor kwbai ang bujakha, kubui no thwi saikhra. Tangwi bujakha hwnkhe chwng TSF khlaio. Chwng aphuru muya sani chakhi sani thansa wngphuru chwng jindabad ni chwng bwswk kai kwlai kaphuru chwng sadharon class 6, 7 satro chwng bwswk kai chwng tongthogwi dophani bagwi abswk khe kobor kobor khlai phaikha. Rignai kanam twi andolon khlai phaikha. Age abono bagwino baksa tabuk chini je suroksa moncho rok samano rok khnai tongna. Borok sao chini culture, sanskriti, kristi swmaka. Phiya ba Tripura o puila chwng Kokborok, Hambai rok, Sipai rok, bo sabo tu, bo dhormo hai tu. Christian. Ha? Christian o kono tantrik montro hinwi toro tongba. Jisu chalan hinwi tong. Christian o kole Hindu wala Kali chalan thumnai rok chalan, boni rok chalan ni omok chalan to Bangla bai, Brahman Josman bo nwng boni Bangla bai yakai Sanskrit rok bai mang mango. Khajang takhuk bukhurok. Aboni bagwi no ang dhormo no biruddhe khaimaya. Jeta old, old is old. Nwng khe reform wngna muchung jekunu jaga o. Ang khai reform wngkha policy kok. Reform and revive. Karon adi dhormo tamo? Adi dhormo kaisa o prithibi sorgo moito patal swnai khoroksa Isor chwng a Isor no mankha. Obono se chwng mano. Jisu Khristo wngkha ma 23 bosor khai. Srishti 23 bosor ya bole. Onek lokho koti bosor. Prithibi bahai khe srishti wngkha. Tal sal bai khe srishti wngkha, a kok rok so. Hwnkhe chini suroksa moncho rokno o soita masa khai. Suroksa moncho rok wngkha borok wanjwi rokni bokhorok Tripura o nukha. O ST rokno, ST bai tabuk Sanaton Hindu ni kagwi kwrwi kha khai. ST ni bisingo no tabang serong koi jona. Tripura University thangnai de aro joni Tiprasa rok thumbui rwgwi joto doptoro 11 jona se tongo tabang ang wasa hisa kaima confirm tai swngwi nai nang. Saraing thanani swkang tei kisa swngmung phaikha Gurab Debbarmani. Gurab Debbarma swngmung phaikha, "Sir, Tipra Motha bai BJP alliance wngna hwnwi samani nini thani proof da tong?" Proof bolte no sa Protasta Tripura pori nang. Social media o to aro srai srai sarika Protasta Tripura. Hwnkhe Protasta Tripura o ang bono teisa proof saka Gorob takhuk khradi. Proof tamo hin. Jokhon potrika o viral mane omo salchaya kintu 3-4 din wngwi tongkha. Oro o taksija Tipra Mothani kunu leader borok kha nukya tongkha na sari. Nwng takhuk Gorob nukma haino, bui nukma haino borok nukha sababik. Borok nugwi kha borok tamung saya, tamung Tipra Motha tang saya. Je tini Protasta Tripura omo hai khe mitha chini obo opobi khai tongmani. Borok nangkhe case khlai man ble. Prorosona mulok, omo hai khe chini party no nosto khaina hwnwi borok protibad khaimani nukha. Ba nwng khe social media twi borok saklaimani nukha je Protasta Tripura je obo khai tongo, obo sompurno biktihin hin saklaima kwrwi ba takhuk rok. Abono bujidi, oro jodi no kubui kwrwi hwnkhe kai borok protibad khai khe. Gai borok ta protibad khaile tini sujra. Tini ang tak saman pore khana khaikha bo hai jira o ta highlight khlaikha ba ang kha hamasi. Ang ka ang borok alliance khainani khaya ta ang to bono dusaro bo khaya. Borokni party, borokno ang party saka. Ang niji o party o yaphangni simino 2 tarik February thangkha, ebong 5 tarik o jokhon oro o Malancha Nibas o khlai phuru ang niji chini Ranjit Debbarma tongo, Komol Koloi tai EM, bono ani bumung ghosona khaio, Mwtwi da phona bobo tini wngkha kha hinwi ang bo ghosona khlai kha, bo thani photo proof bo tongo, aphuru photo bo sangbadik rok bo kari kha. Ang bo Tipra Motha khaimani kento nainai mani aro o kisu borok rok emon sartolobi borok phaisok bai kha. Aborokni sarto borok jekha pho montri chanai, MLA chanani, hwnkhe Pradyut ji no ang age bo sakha, nwng je borok rok phai tabuk mankha kento o borok rok darai nini samung sakla ang sawi yakhai no phaio bo bai. Ang bo tabuk ang bo sao, ebong bo last o ang teisa ringmani election ni swkang, 7 mas swkang, ano ringwi, aphuru nwng khwnai nadi, IAS retire swngwi naidi Bolindra Debbarma da Bolin, borok gwnang. Bo tongo, TSN ni age general secretary tabuk master khai tongo 12 class ni. Borok gwnang sin takhuk. Ani khub biswas borok bo ano khub sonman khaio, bono bo ang khub hamjago. Bo bo aphuru tongo, borok khe lok lok nasi tongo. Tai chini je education director, joint director retired, social media phainai Dilip Debbarma. Bo tongo, bon tlang thang ano. Aphuru sarai sarai bo Pradyut ji ano sao. Nwng ani Tipra Motha no kok, Tripura no kok sari maya. Foreign rok phatar thana khe rang rang swk lang sao no. Abo tam kok takhuk. Nwng khnai naksi. Harijan Debbarma chini Pradyut ni thani kono 50 taka rang namo proman mano. Bibhu Devi song bong Rajbari ang 2.5 bosor tongkha. 96 hoite 98 jora ang tongkha. Rang nama to tong sumi naidi tangwi. Ani jibono thikno norok ang abo saibo. Khumulwngo ang jokhon offset press ta chini pura media nango tabo mohai kwrwikho. A somoyo ano bodnam khlaikha sabo. Thwi thanjakha. Chini borok gwnang Debabrata Koloi. Aphuru bo offset press no jekha phano ano khas khaidiya. Ola sese mesa aro no rang. Je project khaimani omo khlaimani ano sao dusre kento aro o project khainai rok sap sap tong. Bipin Debbarma bumung khnadi. Bijoy Debbarma, Sudharanjan Debbarma engineer ta Khumulwng chari khai tongo. Borok bothoma budu se ta linguistic officer tabuk Utring ni general secretary chini Binoy Debbarma borok gwnang. Ang bono hai samaya. Borok je aswk lokho lokho taka project khlaimani company si, company ni registration khaina kha 2.5% income tax nango Shillong se ma khaio. Abo chini borok saimaya. Chwng kha belana borok transfer society khlaikha. 3 lokho 45 hajar matro rang collection kha. A rang company jokhon khlaikha, sese meso rang bo man khubuno. Kintu Tripura wansa rok thangwi Excelsior International je o finance rokno jotto khala no, Kolkata ni office toffice bokhogwi kichu khai maliya. Tripura o tatali abo government khlaikha CID inquiry khlaikha, khlai nadi. Abo ano kelenkari khlaikha. Tini Mongia block bahai khe wngkha. Aboni itihas rok Hindi phari philo. Mongia block aro kono CPM party risa namaya. Mongia block aro sabjono tong pasi telemaro twi phika juniya malo gondogol ni. Kento ang thangwi aro andolon khlaikha, abo ang saka Rajyapal KM Seth no memorandum rikha. Tini aboni proman nana kha hindi a jaga phaidi. Ang tabuk thiyaka aro borok tongkho. Aphuru ang thangwi tika Shashanko Debbarma ro kaisa tabuk surang dugan no tamo rwi tongo oro koklaio ST corporation ni Shashanko bono ang logi tongo aphuru. Ang phuru DM Monish Kumar, tabuk finance secretary tamo kha jani saimiya. Bo aphuru West ni DM. Tabuk Punit Agarwal, commissioner, principal secretary land revenue thangwi sini Khowai o tongo aphuru. Bo SDM ni kwtal phaidrop. Abo hai khe a block rok khai phuru ang bwswk aro deputation rikha, bwswk khe Rajyapal o thangkha, Rajyapal tei aphuru pore Rajyapal KM Seth niji thangya ro a omo hai ang aphuru saka kaisa ang pas satta jaga prostar rima tong khnadi. Longtorai, Boromura, Longtorai mura, Athoromura, Korbuk, tei Khowai ni khai o Borker digi international market border gana yang Korbuk rok, amai khe yang Churaibari chini borok ni ya khlaiwi, o je Bagbasa rok khlaiwi, motamuti international abo national highway o chini borok rokni growth center hinwi ang abo khe memorandum Dosrot mukhyamantri tongphuru tei KM Rajyapal tongphuru ang rimani tongo. Ani khe tamo hwnkhe chini borok rokno Mohanpur rogo 2000 son rogo gari ni soklai tanma tongo. Kubui kok. Chini khe national highway chini thani yago kwrwi. Tabuk Mongia kaisa suto kha town kha takhuk. Mongia borok mo khwnanai ble. Satungla Haridhan Debbarma aro o konai. Aro bo ani bumungno phalwi rang thum chanai ang bumung bamang anthajak tongo. Tipra Motha kaisa khai tongo. Uttor Mohan tei masa khe 50 acre khai aro Mohanpur bagano dalan khai tong rokha. Borok jodi no ang bai challenge kha borok sai mano. Borok ani bumung phalwi rang thumwi borok chakha. Epore borok ei je ko Boromura ta hatai kotoro. Hatai kotoro khoroksa ex wngko, tei khoroksa ang borok bumung sai mano. Sugar diabetes manjak a borok ang borok haya samaya. Borok ani bumung aro 345 jon thar rang lokho lokho thumsa kha. Olo sese mesa ang sai mankha olo aro thangphuru sao. Nono rang rikha hwnla musuk musuk ang o kupal ang sai si maya. Khajang takhuk bukhurok. Jono kaham bo kebengnai se sak bai sak kebenglai rang thum salai bung phlaio. Abo bagwi ang sable rang thum chanani homok chanani buddhi tongkhai nono kaham o thangkhai nwng nono jisibo swkmano nai swkmai manglak ang su. Ang dophani uansukmungo, aboni bagwino tabuk ang je sanai mani khai. Somir Debbarma ni tei khe swngmung sir, o bo kisa sadi hinwi sai khna rwo. Nini social justice o nwng jodi tabuk movement khaya thang tini ulo Tiprasa rok changa wngwi thangkha hwnkhe nwngbo da aphuru o IPFT rok paijak thangma hai National Party bai gwdalwi thano nini sanmung maya sini no. No, abo khai Somir Debbarma. O Somir Debbarma takhuk nono hambai. Ani khai oro srai srai sini undertaking tongo. Samai kor kodoma tangnai tumungno ang omo hai khe o issue no bade. Tumung thana prostab ang tongkha khe ano party no hoite ang sak baithangno soyong ma konai. Tai Sri Sri Isor obisap sraimung dophano sraimung ang sago nangthun hwnwi chwng sraimung ma nanani bagwi chwng ani oro joto siya tongo. Swngcharni sraimung dophani sraimung Isor Sri Sri Kotor ha nokha atukri talsa srama tongkha khai. Ang dophano tongma mai kai tongno ani naharmung jaga sangya sini dui alliance kha khai ang o sraimung ani bongso piri piri mwsato swmai pondo ma tangnai. Abo hai kaisa kebra leader rok ya ticket rok riya sing porisa kok. Abo hai. Somir Debbarma khnai mankha na social justice movement khaitani jodi songothon khai thangkha hwnkhe dol khakha hwnkhe bahai raida rok tongna obono sai khna rwkha na. Tai khoroksa Tiprasa takhuk phone khai hoka, na comment swikha, social justice bo article o tong, sir kisa sai khna di India ni constitution obo sao. Social justice Indian constitution ko 38 article. Ha, 38 article that principle state policy, socio-economic policy to protect socio-economic political right. Nwng jokhon saka bang nono English phataka pori khlai rwano takhuk. Bo article tong, tei kaisa wngkha tongo, chini SC ni bai khai saka 46. Obo sri, nwng jokhon saka ba phataka nono pori khlai rwano tam sara tong oro khnadi. Engkha preamble pori khna rw, preamble tam sa tong. Oro khnadi, oro tam sa tong khna preamble. Oro o justice. Oro preamble justice o ek, dui, tin line no. Social, economics and political. Social mane social justice mane ko justice. Social, economics and political. Ka chini political right. Chini social right. Chini je economic right joto bui nai ta phaikha. Obo, omo kha preamble kok. Phaisi tabo 38 article khnadi. State to secure a social order for the promotion of welfare of the peoples. Oro tabla social order. Jekono jatino o somoy Bharat sadhinota jokhon ghoshona khaimani sakao songbidhan karjokori khaimani sakao je tongnai rokno secure khaina bagwi to secure soro. Oro sajak, the state shall strive to promote the welfare of the people of, by securing and protecting. Oro khlai tong deka securing and protecting as effectively as it may be a social order in which justice, social, economic and political state inform all the institution of the national life. National life o jotto socio economic political rina bagwi guarantee rijak tongo. Bharatni Songbidan bodin chengjak 394 article pori naidi, aphuru sajak tongo 1950 26 January kachini Tripura o le 1971 jora Bangla hani borok phaiwi Tripura o borok 37 Bidhan Sabha bongno bagwi rwui chwng sotorkota manmani takhuk abono social injustice. Srai srai wngkha na kha khaio Songbidan bai. Takhuk Samir. Hwnkhe aboni bagwino chwng Bidhan Sabha seat chwng khai srai srai chini kuno development movement chwng kwrwi tabuk. Chini khai chini ha chini naikolmung bahai khe chini Supreme Court o chwng file khlainai immediate norok borok phaikha hwnkhe norok borok khaklo rwkhe ang to sakha ble ang niji saichung phano khaisinai. Ang niji tini swngcharni chakri yakarwi se ang kerong swrwng phainai borok. Ang saichung bo phai khainai hinwi sino angku. Abono jekha phano rang available wngkhai tabuk 2-2.5 lakh taka tongkhaino file petition risi mang rakha. Ang jotono ready khai toni kha. Abono thangwi je kwrwng nungwi yaphari kha borok abono kaham sari. Bekha bisleson teibo reference tubui borok risrai. Bharatni Songbidan 1950 26 January tangwi 71 jora Tripura ni C category kha phati 71 jora borok phaikha. Nwng 71 o purnango rajyo Manipur rikha 71 no bono bo. Kintu bini aro tongma hai borok phaima record kwrwi refugee rehabilitation kwrwi ble. Kaisini le Tripura o nwng boi tongo anthani government kaisa tongo takhuk refugee bosor borok phai bosor phaikha bo bosoro phaikha bwswk phaikha anthani oro jotono se tongo. 1941 o bwswk age 47 o bwswk phaikha, 49 o bwswk phaikha, 48 o bwswk phaikha, anthani joto oro year wise illegal immigration tongo. Ang pore 71 ni je wngkha hwnma tongwi karon khan joto copy rok tongo mo. Mo jotono Government of India 1900 oro bwswk tarikh o, o khlai chini borok rok saka 1971 ni pore jora swkang phainai rok khe boida wngkha sama rok, aborok joto butua kok se. Abo je oro Delhi o order khaijak tongo, 29 tarikh November 1971 order khaijak, anthani copy rok joto tongwi kamo. Ang bagwi mo. Plan thakmani kok kwrwi norok phaidi. Takhuk Somir, nini swngmungni answer mankha hinwi chwng khakao. Naidi tabuk haino hai khajani takhuk tei bukhuk chwng norok swngmung tongkha hwnkhe nangmani swngmungno swngwi chwng sir ni thani mannani chaitokdi. Obo hai kheno takhuk Nirmol, waini waitham rohorkha Nirmol Debbarma. Sir, thaising bo bar bar no swngkha kintu o kokno kok. Tipra Motha bai BJP alliance wngkha kha, sir Animesh bo da Greater Tipraland no sanani pogwi tongno. Sanmaya tei sanmaya. Karon borokno norok sai mankha je NC Debbarma bai Jishnu Kortano yaksi yagra twiwi srai srai aphuru Ram Madhav songrok sai kwlangya da TV o. Norok chwng bai tongsa Greater Tripura issue tei mano. Tabuk jokhon hapthang tei Greater Tipraland twiwi norok paharo sai tongphano. Tei kunu sorkar officially babe Greater Tripura issue twi sai manya takhuk. Srai srai nardi. Karon nwng office mane tamo nini BJP nwng to oro agreement kwrwi ble. Nini your Greater Tipraland should be adopted in our assembly and central government will be take up hinwi swijak kwrwi ble. Omo hai khe conditionally thangkha ba nwng unconditionally nwng abono hwno unconditionally support English bai kai. Hwnkhe unconditionally nwng montri mankha, montri chalok thani, prosason chalok block chairman khlai nini Tipra Mothani jot ADC area ni block borok sanma bono ang khnakha je ADC area ni joto block no Tipra Motha yaphar mannai, hwnkhe chini borok sa na khana nangnai, hwnkhe abo hai khe no agi bo wngya deba. Ei je IPFT ni jora o, hwnkhe chini issue no bisojoni ma klaijak ta ang khai. Hwnkhe abo khaitono aboni bagwi ang apot khaina ang saba, who am I? Ang je Tipra Mothani obono chao chayani bekha rimani khai ang Tiprasa rokno lama phunugwi rima si. Lama ta kor rima kok si. Ang jono thasing comment khai ang tei kha sano je sakhuk silong samani tam saka bo jaka pa saka tako. Ang sanai ma khai je chini nwng bo da abo hai wng thang samani. Samir swngnani. O Samir. A jaga o ta kisa ang sai sai khai sanamo swngo mo se. Takhuk. Ang leader sana se norok se phaidi. Jora norokni thani omo hai bwkha soi soi no dophani bagwi. Social justice ni bagwi norok se phaidi. Phaidi norok se leader cha phaidi. Norok se khlai phaidi. Omoni lama chini kha bono obor to kun dabi kwrwi ble. Chini khai nang khai mase maya karnai. Ang bo chwng gonotontro o election phai khai porjopto poriman to khai khonai chini khai obono kuno alliance kwrwi. Hwnkhe compromise le compromise khe chwng tongo. Je kono political amara bai pha chwng compromise khlai tongo. Kintu chini issue khe compromise kwrwi. Issue khe chini je assembly seat, abo jesa percentage, chini 1941 ni population ratio khlai bo jatini bwswk, abo ang thasing pori khna rwkha 38 article, 46 o tam sa tong khna de oro khai. Oro khai chini tribal rokni bagwi kaisa kam sa. Oro sika, the state shall promote with special care the educational and economic interests of the weaker section of the people and in the particular of the scheduled caste and scheduled tribes and shall protect them from social injustice and all forms of exploitation. Khwkhanakha, serai serai 46 article photo di. Borok oro sajak tongo Songbidan, special care khlaiwi, special care rwna hwnba kaham khe jotno khlaiwi borokni odhikar no marinai sijak tongkha. Chwngno ST certificate rwui chini hao khe 71 jora Bangla hani phaiwi kiri koro khainai rok ha sason khai tongmani, omo ki Songbidan da gothok ba takhurok. Ang abono nang tini sidna muchungjao. Norok bo si tongkha kai sadi. Nono haino hai sir, Gaurav Debbarma thasingbo haino swngnani chesta khaikha. Tipra Mothano nwng tamo aswk chajakya wng? Nini thani bubagra rang naharwi chakha haida? Eba Tipra Motha tabuk je samung khai tongmani, abo Tiprasani bagwi chaya khaida tong haida? Obono sa. Gaurav takhuk. Gaurav Debbarma. Tipra Mothano ang naimani, thasingbo khoroksa borok saka, thansa kwlai khlaima khe sakhamu. Ang abo wai wai saka ble, Tipra Motha rok issue no borok tai adopt khai mano. Annual conference khlaiwi borok khlai mano. Annual conference borok wngwi thangkha, plenary session wngwi thangkha 2 din. Aphuru pho borok sai mano phari chwng tabuk. No comparison to paisa chwng tabuk chini Songbidanni odhikar, Bidhan Sabha seat chwng mo naio hinwi sankha khai. Yes, ang aphuru kunu Tipra Mothani kunu bektigoto sotru kwrwi, nwng to taisa saka Gaurav takhuk. Tamo nwng omo khlaikha na, nini thani rang chakar so. Oro rang chamo chamo kokya. Gota dophano phal tongmani khe tei bomo. Issue no phalka bolte phalka. Nwng tai tamo takhuk borom nwng Tipra Motha jodi no hamjak tongkha ang sakalo tai 6 mas tei 1 bosor nasing di. Phiya ba nini 2027 phainai tongkha phiya. 24 thangna no 25, 26 o nwng jodi no kichu khlai maya hwnkha kai. Ha, nwng ta khomota thangkha tei khai maliya. Nwng tabuk Tipra Motha khomota o thangkha bolte nwng tai movement khai maliya porsa kok. Bai khe nini nogo nwng tai sa oro hor suri tongmanai ba. Nwng tei movement khai maliya. Khai maliya bolte nwng 26 o assembly seat Tripura o 30 banani bagwi motamoti wansa rok oro already prochar wngkha. Hwnkhe nini bo population ratio club rok borok jokhon phaiyano 31 o borok abo implement khainai phiya. Pass khaina nangnai bwswk 27 o. Hwnkhe 31 implement khai kha census khlainai. Hwnkhe census khlai kha chwng aphuru 17 ya 14 ta rok phai pheno aphuru chwng. 90 ta o chwng hoito 14 ta rok thangsanai ba 15 ta thangsanai. Tangwi tamo Bangla hani je borok burung burung phai tongo. Abo belai kirima singsa. Hingke tabuk norok le tabuk raja hingke no hamjak tongnani abo kok tamo raja tabuk misguide khai tongkha, mislead khai tongkha chini dophano. Bo nwng kha khnaya da? Greater Tipraland solo without compromise ya nwng kha pogwi thangkha. Ha? Marega to marega, karega karega, bo saka koi bik jai te bik jai, Rajbari bik jai, emang pogwi thangkha. Ha, ang pogya, norok pok thangdi. Ang ki raja no ham phutu swi tongna. Cinema nai gwnang hamjagwi tongkha khe no. Ha, phutu twi ang bihik khlai manai. Cinema nai gwnang twi tongkha bwrwi sikla ang mannai. Ang Pradyot ji no hamjak tongkha, ang dophani problem somadhan nai. Ang sai mankha bini issue o bo ano sao. Ang bono jokhon prochar riphu social justice movement khaina saphuru bo tamo sa saiman. Ang mo maya horidon. Je manai rok phaithon. Kento ano nwng 2023 ni election jora last fight. O kok saka. Khajon takhuk Gorop. Nwng bai kunu bektigoto ang nukya sip seka nwng khlai kha kaham kok. Nwng bujino tarai kha ansa nwng jodi educated borok sinai. Tini bo Tipra Motha satula. Tini bo phaidi jotono andolon khaising borok phainai ble. Even tabuk BJP phainai khai tongnai no ano jodi nongkhor kha BJP khainai no ang BJP suro government turo Tiprasa bachao hwnwi ang tabukno andolon khai khe mwsaima. Tini borok ja Jonojati Morcha tongnai rok bar tam morcha ba bo tak saka kai nano. Ang ki BJP ni wngkha saya. Jonojati Morcha rok bo tabuk kosik le. Bolot morcha sib le. Borokni kunu ekta ichha moto samung khaina ta tong sadi. Ano sai phunukdi. Nono sir, Surjodoi Debbarma bo saka ang nini logi tongo. Tai khoroksa Tiprasa asen hwnwi Tiprasa bo saka, sir nini kok kaham no dati lama so ongkhor sidi dati. Ang nini logi tongo, logi rwnai. Tai khoroksa Nirmal Debbarma saka, ang nini speak rok khwnao sir, kubui kok saka hwnkhe chaya no hwnjago, haya da sir hwnkha. Tai khoroksa Tiprasa swngkha, ije thasing thwi kung bara hwnwi. Emne sir, article intelligent bo social justice o simi no kok sao. Kintu Tiprasa yoknani khe tamo saya Supreme Court o case khainani hwnkha khe Tiprasa rok joto da case khailaina nangnai. O yoknani kokno khe sai khna di bo. Acha, best first class, no belai hambai nwng oboni buddhijibi proshno wngkha. Khnadi. Supreme Court phangdo je sapang thun, Supreme Court Parliament tola se. Number one. Parliament se ain swnamnai. Supreme Court khai agi bo saka, romni tabuk manufacturer motorcycle ni. Ta Bajaj company. Kintu bini mechanics ang kaham swnam mano. Ekdom khe bike kisi kwlajak swnam mano. Supreme Court khe abo hai si mechanics si kaisa, si mechanics dukan se bo. Hwnkhe Parliament hwnkhe law swnam mano aswk manufacturer. Hwnkhe ang tak sanai man takhuk nwng je sama hwnkhe. Je tamo social justice. Social justice. Movement khainani, case khaina khe. Case khaina khe. Lokho lokho koti koti borok borokni naimani sara Supreme Court o bo non pending khe case khlai tongmano. Bujikha? Tabuk abo bagwi no ta chwng chikonsa committee khakai. Khana ang to khanai ble. Khana chwng khakai, 20 jona ba 30 jona khakai chwng abono Rajyapal tei chwng chini social justice o memorandum taisa reminder copy third time. Chwng rohonai, tai chwng omo tangwi rohor tongkha kai, chwng omo jotono jokhon Supreme Court o tisa phuru, mo kagoj no aphuru pori poriwi, abo reference chwng sanjak sinai. Je government, Tripura government je refugee phaimani bo parliament borok sanjak sinai. Je Tripura refugee bahai khe phaikha, abo borok bahai khe bo dongkha, bwswk amendment kha khe bo manjak bai sinai ble. Nwng takhuk Gorop, age takhuk bini tamo? Tatak sanai. Thajing sanai thwikung bara hinwi. Thwikung bara. Bo sabo, abo ki hajar hajar lokho lokho nangno. Joto borok da tamnai case khainani nangno, hai tai. Nangya. Saichung khai manu. Kendo saichung khai manu hingke bektigoto sotru hai thango bo. Hingke kaisa society khai hingke. Abo to mane common society, mane social. Hingke chwng society khai nai tongo. Okay, political bai nwng ayang divert khai tongkha, nwng se kebeng tongkha, sak bai sak. Hingke chwng jotono chini borok rok bijono MLA, montri, mantra tongli, MP, MP, chwng parliament of memorial ultimatum, memorandum rwui. Yakarwi chwng bichar aphuru joto chini Supreme Court file khaimano karjokori khai. Hingke thang sinai ta phuru. Sohoj sorol bagwi nai ta. Tripura o joto lama lumu kasui waisano nini joto kisu chwng memorandum 3 mas ekdom rikha, ultimatum rikha, Delhi rok amotwi khlai register, sub register ko khlai rikha, speed post register khlaikha, Rajyapal no rikha, chwng keboni jatini birodhi ya. Chini odhikar chwng naio. Bharat ni Songbidhan 1950 26 January se karjokori wngkha, tangwi 71 jora Bangla hani borok phaiba hani malik nai. Borok bo amendment o borok chini nagorik wngkha. Borok bai khe tini obo prosason o ha o rule khai tongna chwngno chini jaga jomi sompoti no chwngno borok India ni force shokti nawi kogwi bwthari tonikha. Borok hai hinwi borok mane protibad khainai rokno. Oborok no korek tok takhuk. Abo nwng bai tabuk mo media se salai kwrwi. Angwi sarago tei kubun Tiprasa le lawyer rok sarana kwrwi abo thik. Tei khoroksa saka sir Shashanko Debbarma hinwi, Shashanko Debbarma sir ang nini logi tongo. Bo bo hinwi nono kok kwchar kha. Sosangko boto logi agibo tongnai bono wngkhana hai ma tongo. Khajani takhuk tei bukhuk chwng norok chwng 7ta jora no nongni comments nanai phainai ni salo chwng tini ordek ni simino chwng nalai kha phainai chwng sir bai date nalainai chwng ang uansugwi tongmani 14 tarikh o chwng phoning call nanai live khainai. Phoning call phainai January ni 14 tarikh Robibar klai sarigo. Chwng phoning call nanai norok phone twi ja swngna muchungmani norok swngwi mano bo answer joto mansak rwnani chaitoknai. Norok bo nai tongdi, norok bo swngdi, norokni question tongkha hwnkhe. Kintu ulta palta je nongni answer riya jatno, rimaya jatno aborokno ta swngdi. Norok swiwi tongdi, ready khai tongdi nongni question no. Chwng phainai January ni 14 tarik face to face chwng kok sanani chaitok lainai, live telecast khainai chwng. Norokni thani somoi chwng 7ta jora samani 7ta jora no chwng muthupnani chaitok lainai, tai 7 minute tongkho. Jodi norok swngna muchung kha khe tabukbo 7 minute o norok comments twi swngwi mano. Sir ta khe saka, saboni bisingtwi himkhai thangkhe chwng justice mannai sir? Saboni bisingtwi himman kok khai aini bisingtwi ei je kerong songbidhan tongo, o Bharatni songbidhano swrwnglaiwi rwnglaiwi abono naisigwi ma himna ano naisigwi ya. Hingkai tei kubui srishtikorta Isorno bwskango twi chwng prayer ma khainai, suri ma thangnai Isor thani. Hingkai mo je kerong omo khe chini bagwi tang seng rang kha. Oro to 1950 26 January se karjokori wngo, tangwi 71 jora phatar borok phai borok kiriko khar phainai rok ba borok luku bokhorok bang kha hinwi ba hani malik wngkha. Borok o Bharatni songbidhan kunu amendments nagorik maya kho. Obo ang asa khlai takhuk. Kunu bekti biseseno ang awi saka. Kunu raja hinwi bo dophano phiyokma ma kwrwi, kunu proja ma khai kwrwi. Phiyaba jokhon nini thani ain odhikar simani phaikha khai, abono takhai o ta somai khe ma sasnai. Puila swkang borok tamo khe education, sikha nango. Sikhani pore se kai chetona phai, chetona pore se biplop, biplop pore se mukti. O chaita step no chwng phwrwngna nangnai. Puila swkang tamo sikha, education. Ang pore khe tamo sikhani pore khe chetona manta consciousness. Consciousness pore khe tamo khe revelation. Revelation pore khe se salvation ba mukti. O chaita step chwng abono tabuk o committee rok khai memorandum nama pore khe chwng tamo memorandum rikha chwng aphuru legal and constitutional awareness to the my people. Sudu my people simi ya. In general, Songbidan ni mo kok sara Bharat ni jekunu nagorik. All citizenship to be concerned about the constitutional right. Otherwise, it will be the troubles. Tabuk Tripura o 10 bo joto sikaiya. 10 kento jara sinai rok borok sai man tongo. Even ano kwbang 10 lawyer rok phano saka, norokni ain thangkale norok tabuk tongo, thik no. Phiyaba, so wansarok nasa tani bwthar kale norok paiya ta, hinwi sa mwnwi sai tong bwle borok. Eka aboni bagwi Samacharan Tripura ba ang khna kha, age Purushottom Rai Barman tabuk khna o human right ni. Samacharan babu meeting o khlai phuru, kaisa asani phano order khai phuru, khikha kuphurwi dugo raikha wala lekha phun. Apni bo walai bahai sinai ba. Aphuru jodi Purushottom Rai Barman tabuk thang tabuk bang bai khe ang borok sagungo ta. You are lawyer, you are, nwng to kaisa expert lawyer. So nwng barani article mo pori da bono nwng pujo khna khe sir khe bo thani thango ble. Hwnkhe bo amendment boi phurung bo amendment no tabuk Tripura ni je final rok khlai kha. Hwnkhe mo article 6 by 5 omo ki violation thaka, omo ki reject khlai jaka, nwng se gana bo pungmangal wayan kunda kwrwi. Je kono ukil chuto chuto simi ang Supreme Court ni lawyer tini norok sai mano Prashant Bhushan hai ba Kapil Sibal hai je kono ukil norok tubui puila swkang jodi nang haka ang twi phe mano. Twi phe maya phuru tatal di. Ang to borok channel ba ang jotto kisu ang to association tong le. Borok twi phe mano. Norok tini no rang puisa rikha hati basan twi phe nang nono to 10 jona Supreme Court ni ekta ngo twi phe no. Lawyer no. Lawyer no. K.C. Venugopal twi phe nai na. Kaham lawyer no. Ahare. Nono o international thang tongnai ngo twi phe na. Harish Salve twi phe nai. Ang sable. Ang to oro saka sa khaina bagwi prostut. Phiya ba time to time case ni khe rang nango. Puila file khairima rikha o tabuk je chini NRC khai kha ang saka NRC de tinta group khaina age mana khlai kha nong NRC ta khlai di. Chini khe constitutional fundamental right tisi challenge khaini saka. Kajoino takhuro bukhurok ang nayo. Nono tai khorsa swngya sir kwcharo kisa ma sachnai. Paresh Debbarma hinwi. Aboni pore Thwikung Bara Belton Debbarma bobo nini logi tongo sir, you are right talking sir bo saka. Aboni pore Paresh Debbarma saka, sir nini kok to samani thik no tongo. Kintu ulo da jaga thangwi nwng bo da kokrok oroi poroi wngwi thano. O bai saka. Abo hai kiri khe norok bai ang agreement khe siri wano. Jodi no oroi poroi wngkha khe ani waisa no court o undertaking khlaiwi ani bihik bwsa sakhi khlaiwi swinawi. Omo hai hwnkhe norok ano rathar khiri ang somajni wngkha ang siri wano. Ang tini saka. Ang kha kaisa I am inspired by the God. Poriskar sarika. Paresh Debbarma khwnadi, tamo saka nini swngmungno jobab mankha hinwi chwng sai mano. Tai khoroksa nono hwnkha sir, thwikung barano sir, CAA ni future tamo wngno? CAA ni future to anthani boi rok tongo tabuk tei somoi kwrwi kha. Tei saja nwng saka CAA ni anthani boi xerox lang thangphaidi. CAA o 31,343 jona abo already je wngmani karjokari khai paikha anthani order number joto number nwng xerox khe twlang thangphaidi anogo phaidi. Hwnkhe tabuk je media finance ni bini yango bang rihorano anthani joto ready tongo. Karon document sara se oro kok kotor kotor sai walai lab kwrwi chwng. Aswkno belai Sadi. Jora to tei paithangkha ba. Khajani takhuk tei bukhuk song chwng norokni comments nana hinphano nai manglakha chwng 7ta jora sir ni somoi to 7ta jora no 1 minute bagi 7ta wngwi tongkha. Norokno haino hai sir ni logi tongma bagwi chini kok kwthang Tripura ni logi tongmani bagwi nai tongnai belai kheno hambai. Asa khlaio norokni swngmung joto mansak sa rwnani chaitok khna. Phainai salo chwng phainai bisini January ni 14 tarik Robibar klaio. Chwng 2 ghonta norok bai phoning call nanai, live sorasori phoning call nanai. Norokni swngmung aphuru swngdi, norokni swngmung swi yokai tondi. Chwng norok bai kwrwngnai live sorasori nukjagwi sir ni khuktwi kok khnanai chwng. O swkno norokno khajani takhuk tei bukhuk chwng norok tumungno tinini kwbangma swngmung rok tongkha kaka norok 14 tarik January sarikni 6ta o norok swngwi manano. Sir no bo chwng maya karchnai tamni kha kwbangma saka, last e norokno message rwnai. Obono no chwng norokno koi horo khajani takhuk tei bukhuk chwng norok chwng bai tongmani bagwi belai kheno hambai. Kok kwthang Tripura norok bai no tongnai norokno phunuknai teibo kwbangma chwng thwngkwrwng bodolrok bai chini Tiprasa sinai nuknairok bai chwng kok salaino bahai kheno last e sir nokni thani tei kisa no message rwnai. Ani kaisa last kai wngkha mo, tini oro CPM khainani party borok, Congress khainani party borok, ba BJP jonojatini borok, ba Tipra Motha khainai, ba Tipraland State Party khainai, abo ang keboni against o saya khajani takhuk bukhukrok. Ang naio phai thansa khlaino khlailainani, norok leader wng phaidi, phiyaba ideology kha ani omo songbidhanni ideology, social justice, orthat chini ha chini naikolmung, oro phatar hani bororok boro oro hao tongthun thangthun abo chini bepar ya, tamni khe bongni rastro bo tong, rajyo bo tongo. Tini Bharat borsho kwbangma kotor tongo, tini Gujarat o baklangkha 1 lokho Tripura no, ar budget to bong phain tongo. Tini tlangthok to Andhra Pradesh o, tini tlangthok to Rajasthan o. Ha, kwbangma Hindu rajyo tongo, tlangthok to borok Hindu no sep rina bagwi. Chini oro bo tlangthok 1 lakh. Je percentage tongmani, borok agi eko tongmani 7% tongmani. Jono ta 20% tlangthok thun Hindu Bangal o Tripura o. Bad baki no borok sipwi tlangthok thun. Tlang yang oro tongthun kok kwrwi khnadi. Tlangthun, phiyaba chini assembly seat chwngno jokhon, tei chwng tabuk 100ta khlai rwkha, chwngno tei 40ta ST khlai rwkha, ST 20 bai 40 60 wngkha kai. Chwng susason ni phunuknai. Guarantee rinai India no, jodi no kunu wanjwi bonchito khai kha kai. Chwng borokni nokri hok je joto kisu chwng khlainai, chwng guarantee ri sono. Ang bisingo dusto khlai kai to, tumung khlai kai to, borok tumung aphuru bum tum pekhari kai to, chwng aphuru sason ma khlainai. Jotono plan tongo takhuk rok bukhuk rok. Ha, neta norok phaidi, norokno plan khai phaidi. Phiyaba, I have to do for something for my people. Aboni bagwino always no norok naisle patano ang kun dukho kwrwi norok ang jeswk bui komon hai sapano ang sajak phano ang dukho kwrwi. Phiyaba ang Tipra Mothano bai thangtano abo naiya. Ang BJP jonojati khainai rok sama khai chwng je jagao saima khaima poison. Chwng oro Congress phaibo thamangkha Congress tola ma thangnai. Ha? Gaboni be CPM thangbo nina borong gono ma thangnai. Kajino tabo o chini Bangla hani bo ani kai aswk se. Bangla hani phai baikha hani malik kha, baikha borok chwngno sason khaima. Chini ha sai sampoti aborok jodi kaisa kaisa sakai sabaiya. Ang bagwino aborok jotono ani knowledge o tongo. Education policy, agricultural policy, land distribution policy, nini je gotari pigari hoito arambo khai forestry joto policy ani bokhorogo dawin tonijak. Abono chwng tabuk sharing khai nong bokhorogo tongmani teibo extend khlai tei dadi. Abo khe chwng khlai lainai. Eka chwng oro ang saka Pradyot jino jo somoi bo obono attack khainai ang bono 100 bar khulumo bwsao kha ang bono khulumnai ang bubagra gosinai jokhon bo kento bono program ni porjonto de khlai kha khajani takhuk bukhuk sai man. Hall o invite khe tlangwi porjonto ongkhor di sare ongkhor di waksi rwkhlai jakha. Kajino abo ang wngwi se soi tongo. Karon oro to bo kaisa raja to aptingwi maya. Hwnkhe bo chini raja se hwnkhe bo jotoni ang to bini oro birodi kaisa saya ble. Ang saka mo issue bai sogwi maya. Mo borok bai sogwi maya. Chwng sai mano pun bai al bai de manba. Musukni jaga musuk korai jaga korai thepna nangnai. Aswk wngthun belai hambai. Hwnkhe bwsang rogo teibo live konai. Jekono channel wngbo ang koinai. Norok jodi nogo khlai khai. Thaisingo je chini je anchor samani. Norok aje paje proshno khaidi, norok aje paje ba khlaidi, norok aje paje mane pithibini joto basa joto mane norokni Kokborok bai joto kisu norok bobono khaina musung. Kaijakma twi ya drugs chakai tam khoti, je kuno matter ba khaidi, ang thani joto ready tongo, ready, ready. Nothing else left. Aswk kok hambai, joto khulumkha. Belai kheno hambai, khajani takhuk tei bukhuk song norok Kok Kwthang Tripura bai norok nai tongmani bagwi, logi rwi tongmani bagwi, sir no swngmung norok swngmani bagwi bobo joto mansak chaitokha. Phainai 14 tarik, phainai bisini January mas ni 14 tarik sarigo 6ta somoini simi 8ta jora chwng bo bai haino hai phoning call nanai, jara phone call khainai chwng number rwnai screen o, number rwi norok call khai swngmanane sorasori bo bai swngna muchungkha hwnkhe swngmanane. Jotono no hambai, logi rwi tongmani bagwi belai kheno hambai jotono no.